أخي دوش دات تاجم أدواش موني آليتين شوش تاجم بورش أما خليروش دات بورش ناخ شون مو خل بيزات خير شو سنش بورش ناخ تخل هون داتش بورش ناخ أنت إيه تيليتش تان موت بيتش تيرنش حيزة بيش بولناخ بورش خلش تخل شون بورش الهو يوتخ اش بورش البد منيتنا نوخشل اش بد منيتنا يبوسو الدين تان نوخشل داتويتش دوش يغيل قول قياح يحيل نوخش إذا داتويتش شون تاتش شيت دوت ديل إز دين يا دالوش كن ليل إت مندوشون دال بخبوخ شجر ميل دال دول من دال إتو دال أشي الله خنت إتو دال لم شو تطور داتر ويلسون Veteran Caesar хочу büyük aşvar sor şu da yeter. Ey duy события Элла. Явилась истина и сгинула ложь. تدويت А? ألسا تدويت События içtina бабуахта. Ey тух. Явилась истина и сгинула ложь. Воистину ложь обречена на погибель. Что хаз эй дуис? Сун, хаз один из приятных на слух эйтов. Hens nog chamak de kach bakwa hens haguche lowen khair to dayalla bakwa khair to yaşam yapmadı. Alloy açmayı. İşte dukwa bakwa khair to. إذا شو خذ دوئس دق دوئس اشتخلش دوئس آخر تو حقوشة يول بقوة يول اشت كعب نرمال نقدم ذات تونا شو خذ خيج شو مسار وسبني ما يدش دوقس Voyarsa, إذا هنت нормально مثلا воспринимается даже что, ну куза худу у проблеме. Теркер никши жули чех шаю это руал век. Айрдек кайду. У тебя мозги грязные, ты вообще не чистишь, нажас. А мозги щит, понимать надеешь, да, истина, ложь, ох, поза волшбу, имам Алим Султанови, имам Шафи'i, имам Куддей. Короче, хан, дик хэр мозги щит, حيش يحكي لقول تحون حاجة دونا كايدك دوي دول автомобиль ты видишь там кролика эти нет не вижу я тоже но он там есть also ich каидек дуя мелодик дуя хот баркшит ты хожит кайду ола потому что мурасан что ду босбу. Так, значит, тюха бос, ишбу там, шикар, да, кай дугар, ола, молла, не тут-то было, фигушки, ба, а я ж думаю, ба, а я хотел мозги шви, царь пониманец, ба, а я ж так думаю, ол, хюк. Вот так, короче, явилась ложь, явилась истина, сгинула ложь. Воистину ложь обречена на погибель. Мадерер, бахур. Хаях мозгишин ложью алхиячак из истиною алхиячак из ложью. Он сахат, он дикха. Олег уйга, масала имам, великой имам Шафи'ас, Шииша, Шир внучка, вещи ело могу шук в небрака дуня чуялила. إذا истина дуба. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Макалама. هو صابر ده دعوة вообще даял мы му дыти сандал гума. Что вообще лайк аят.
شو вообще нахер, شو جزر يشو بيهم شو أولادات ах ты кефир, ай да, зинди комаеро, как ты можешь таким святым людям, Головка бахнет. у них А такие головка чистые бахнет. мозги, у них такие чистые мозги, а ты, падаль, со своими грязными мозгами лезешь, ублюдок, короче, со своими джагельскими, бедатскими, табучкими, там, вот этими пониманиями. Бля, Не шлегали, оскверняй, тати. не оскверняй нашу религию и наших шейхов, короче, да, ступор, явилась истина и сгинула ложь. Пüç haguç Allahu bela, Ekber. püç haguç bela, püç царь да, Мелхазду. Оказывается, ты Иншаллах. своими, извиняюсь, грязными мозгами понял все шиворот на выворот. Оказалось, что фигушки, а? Какая? Вот тебе истина, а вот ложь, ты дебил просто. Вот так понимай. Если бы логика была бы там твоя, твоих каких-то грязных мозгов, то мы что делали? Протирали бы ногу снизу, а там логики нету. Иншаллах. Поэтому мы что делаем? Сверху протираем. Выкуси, вот тебе. Ein at dolcher. Ein at dolcher. Бля, там, что пропустить, ну, вежи, жукти бац, Аллаху, Аллаш, боли, жукти бац, ариш, ядерос, вообще бали, и вежи, жукти, шол, бог, и ночи, чин, тяхдо, дагдо, что, и доларж, и там, и арваса, там, и чукуясана, типа, каран, дагина, гвина, новость. Там, куча тезят, ну, соболезнования, куча принимает ожидания, что это вот я шмай. Оршат, ара петушне, ара петухи, жас, каймас, кара, кайназван, ну, ара петухи, ша, Аллах рез, хил, хавинчун, иншаллах, Аллах тебе даст рай, Бог. Швеция, о том сос комментарий, есть, это о том сос законно, вина, гвать, Аллах, лев Аллаха, меч Аллаха, иншаллах, так будет с каждым. Том со больше тагио, я знаю, что дохватывал. Аллах, лом доя, цицк доя, вот алин умео, хуё тига, дохватил. Хона моюш, угрош, личку, что я считаю. Песнюк Аллаха. Да, с Богом тронсон, он хоя, масса, وقت تشخشن أوجن نبين هالدنيا ده كان تشخشن درجن ليل شطون شو كنت خليشو شاي براتش ماكو شاي $1,000,000 شو مقدرش غير الله وشن شنتيا الله وشن شو تاع مليك شتوشن شاش نخ بوير شاي لعتان مصر شاي ستاتوسي دغيتيا في بوير شا مخيل شو يتسخوات عيدين أقوات سنديل ريز والشخص да благословит тебя Аллах и приветствует сын шахида, сын пророка, любимчик пророка. Сахалище ларцун текач ишбох, я бы тоже так сделал. Шаш нах буэршайла, дахитеш, хокчуля, штоном мадушу и дирду бош. Кефир шанхаетиш, яш мук антидо. Тонам чок антихил дахитиш шай قومنا بيدي أخل تج بويرشة سغليشو تاع بقدر نقول لي هو ناحيات شو يتشو راست الشيء هم انتخيت مو ناخليش تونم زي شو جايتيش تون ده دعاء ديلا بق هرم ديست ويتلنا جوكا تو هرم أو كابولي تسوانا حكومة تتوجيه تاق سيدشنا شو يتشنس ديل وقور يتش أس مالدو دواش يو يتشن أس إزويني تصدي دوكو شو أفتسالنا جولا أخيان جولا شتا يقن إذا يتريشن شن حلقة أخواتن شن يلقى ولا حلقة أخوات بلنا بارخيش وغيش الله دا بنتي دول سون تشجين دال هاللير سو قالوا على هاللير يعني شو نح خلك إذا يدرقس شاق يوليش ذكاء أفتسالنا ساعات دبود الدول انت بوي الله ناش براتشخ
который замочил того, кто сжег Коран, или что статья я зихал тагила закая. А Сулейманов, пришмандок дит, ходишь конституция, чуквасия, пьешь чуквасия чел. Пришмандок, священник не Коран мои, так буерша ела комментарий, тай, что масух ургая, что канал шумш. شيخ تهو صبرانية تهو صز ديست تهو توقع الله ريس ضعف ما يشز تاц ما دوش خلق بيلق شاش بنت وان دقابوش الله ليمش ما دوشو نخل تشاق يول بس خان وحا شرقي قناتون اتعبويخهم ديلا هي لبوش ها تو این دموکرات خیلی ها مورز بوسو بدین شو عوسو بوسو موال بوش канал я есть баз. Аллах, да будет доволен Аллах тем, кто замочил грязную свинью, который покусился на Коран, али иштraz статья, это нах могил, что это вообще ты больше вообще цахом я что это я за. Он да что да диез бош, мы дышим, то ам шо корто те хвасталар, том да цел, то мы бош да диез أوقع شو священник книги агенак вича شو was قيتش نأخذ пример لاش قيتش إنش ندوق ويل هاي ما هي شو تعا يستغل شو دينك نيس دوال خير مدات نيس يخيلش الله شو تخيلش لوبيانك شو تخيلش بن سلمان شو تا مليار $1 عشان تيا عند نسمق الله هو ملك شدوشت هو دنيا دي اوغر دايالو بيخشن امبيري اخشا دوشت سير سبيس لوش سير ادوكات بوشت شوكل على تي بورشا مخيل شو تايازيا ناخياتشو تولتيا هوكولتيا شي تايازي اش توي قطعم تعم اولي وبشي شيكابيك ما بوسر خام باتشو давай шей кант шей бейте лагуй но не тя бейте лаг хасар герой шбел давай тот акшн те ахита там буш на оршм джо нош нис буэл но ас вал квален дел гула хе so снимат яш as самиалдо хумио so гал кифир хле жин церковь чута христианский жин чудал халер сон so там ду бусол буас дена après islamас дяш иза чуко совершенно чо ми черзна но же такусы посар гам баба жинза бацо шо биаш но аш кваса се дешна шо посар гам бачо ина аwasto дина гнис ду zu Allah knigen te qodis шо шваца иш так будет с каждым альцея я посар гам я шо и хом оправдаться да священный юбом бог я книг так что хом антаритиш Trojk rechtse bo sech nach Premier Geitel ton. Pare su khanil rendir also wa shtat ja ze pozne zajgani hulsa tatbre. Tiga taqihum da gaden ditzel disne son da hondolch. Allah reis huyu وين ريس قلوش سمعت ابراهيم حاجه وي غبوغ اي الله يقوم طلعت بوش تعادل اللي يسلقوا يقان تعادل هور ايت رجع وتناش حديش دالاش وچوناش بالاش قابل دي طلعت بوش تان تعادل اللي يسلقوا يقان الله وين ريس حن ريس روي ها وين يموت صول ريس الله ابراهيم Ой, Путин, ну, хорош, штука. Аллах когда-то сделал вас врагами, но теперь он изменил вас, ваши сердца, и вы стали друзьями. Кефирский Багола, Штаолич, Мадусвадек. 415 база, ответьте. 415 база. Ладно, что да, Оля, что ставишь весело, что я что Вай шаричен, луж полнов. Ваш вол 400. говорила наша бабушка, жали битвисе, что легя, боя, лишь случай.
Легко было, что просто вспомнил старые добрые времена. Budu legal, mati. Box. Да. Вика, сейчас так нормально. Ну, художники, обстановка, доложите. Обстановка стабильная. В общем, патрулируем, да, по периметру. Кайом дать, такое. Идем на полное дно, было? Да, да. Падает, как Все под не дойдем. контролем. Да, до дна, дна достиг, когда достигаешь дна, у тебя есть хоть возможность оттолкнуться. А тут думаешь, что достиг уже, а вилку, короче, пробиваешь бесконечно. Животный мир, кругом животный мир, что? Флора и фауна. А так, туда, бля. Короче, полностью. Он تفسير كثير государствен. معا короче, محلش دوكلا ماتش عندك حدا يلدوا حدا يلدوا القصو باطلة اجتناب وشتغلات А что Хейцбергер должен сеть? Нормально. Искренне верующий такой. sen dadı yaşa çuda savurdu ya. Şu gelçi şun. Письмо, да. Taka distav. Mikrofonda Lela yürüyoruz Bartsov. Kiego şvelçi tavit ha. Жара не еще раз. Так, скел новость, ну. Оқой болой ниш деш 200 ош. Allah rezil Трампина. Hakikaten şunu kanser Парсон. Вдается да уйтахан. Короче, полный борт, полный гранич да айрон. Кадирман, что тау, что это, что бо Украине рваться, типа житель Украины. Короче, Халиф полностью нип легкой любовь, собой. نقضي شوي في ملت جاي جري قاتشك بوري قاتشش أفغانستان وش ناتا كوتش كان موت نقدو خشري ديش بوري كروتش تارخو بوبا من أمريكا عديك دوي إدوشن أنت حقو تشردو أنت حقو ولا حقا تششن ألا قيام تقع تششن عرش عقار إتصل سيخ تري أبوت سبين سوتيات مواليري عقار إنفورماتي لوشي قرأوا نريشكن أسوير إما هو بيتوشنان إنفورماتي لوشي يتو وين شو الحلق سندير خاقان يتو شادق почт голубиный почтят голубятники почты посольственные شو صحة مقوتش информация سيجنال حيحكي شركات دي جذبة جخد ايه ترمينولوجي ده دقيق دي حرس دل قاش دل فيرا مدر دو عين ده يما دات ان شاء الله رحمن وي اعطول على دي فيك شادق وسبيتسوش هذا رجوات هذا اوش بابولش كم راس شو حانز ميل وراء شو حانز ياز دي نتان دقدك هذا تدي شنو اوها تبوش كير يقول ان شاء الله رحمن وإيم سين ستاجا دو ده وإيم كريشنا بودي ويشو تعاون قيل دوت هذا شوي شو ياتلو شو لشيك واتمش Tahan asmalar еще пришмандок дыши просто так вот, а книги оригинал.
Цитя яздинчино, шеш дейшн, да, что чуть-чуть цаает обл деш, ля, что мицер махка ахир да, тумсу хопришмандок, да, он Швеция ахир мадасро да, хо, инена вист хайдохи, ача дагцания бох, Аллаху. قدهم دات هاي قدهم دوش هاي بچي بزياش هاي قبولة هاي إنينوست هاي دقت ورجات تا تقع سلوامي موجش جيل أقاس نستيوتشن سلوامي أوكي جو كان خيط مموي قيديل هاي نساتا زيخر دوتشن بقت وشت زيخر دوتشن دقت هيتيو وشت هاي كيالش كيغتس بوش يامرتلو يشوتشن بوك دو كيغتس هيتو شو أوكي بوصل الدنيا بو موات перевести чахай кайоли я мертво кюгце еще وش تدقت يس هو كيفير ولا أكل شتارخوا توين دقت نينويدت بوا كيفيرش وش آلي شو ستان سلوفيتشكا زمولنت еще чен а там тумиш му аш представляешь не тоже клубянский дقت дяш дохва это решо дقت но там так колез تونزو تشوكواسا وبراتو قال يعني كراس دادو هونتي دادو درو اختر ار هاق اس شو بويرش دو تشوغنش دات شو تشوغن كيرش ميرا بيفسا ار هاق شوق واقع ديل وي بقو ديل سندو هو شادو ادم دات مارش يداه سيرا دو بيسبلاتنا ار هاق در شو تدو شو ودي تلورو زبايت كاتيجوري يوروبيسي كرواشو صار الش شو داقي يا ريزوك سو تعجين يأهم يا خاني تعجين صح تحسوت كي داتا موز كل شيء يحلت وخاني يرجع ويقول لنديل وشو كابولي وعدوا شو قرطهم прием шмако прием тут нештатная ситуация прием шмако на связи наш брат Дуров алло Дуров прием Ali măgăstăc, bă. Маршо. Пиц Лукайоч, новость ажаса. Пиц Францию мула растимахта, короче. Ойлеш букушин Германия страница, да он, الله رئيس бежен يوسف принимать. وهل دقلي رئاسة شو بيها Винц Францию шаш гранич, да он лурю, кица бусулмахта, ца принимать вещь вацош. الله Короче, ида رئيس бог. يوسف наконец-то бусол бхырбук благодаря Франции, благодаря европейским кефирам, наконец-то в 21 веке впервые мусульмане станут хотя бы наполовину мусульманами. Представь, да, 4 сур, 144 аят. Обалдеть, Бог, что Аллах, рез хилтан, Бог, Аллах, Бог дош. Эшен аш Бог кефиршкар, поэтца бол. Аллах, цаает хотя бы лардует, годяш букаш Аллах. Да это около бук. Аллах, рез хил, Макрон, нинтун, гуандабо, на, вашна правительство, شوف انت وليدينا مصر بوندستاجن الله ده ضعضي دوك وزان ايه الله رئيس يلتان Ера, Маршо, حاجة اسمها أولنسيو, например, инсуашу, горда, شيء ماجد بديك, مثلا, وما تسويش, да? Мол койкуш, уцариш, чё, цаано хума целуш. Такабук безбит, вопрос изначально, а вопрос не издать. Уэль хунзе, уэль я ищется, запрет мой логик. Харам одуан, вообще уэль ищется. Тупой баран бат, إذا أنا دعوة تنجي كورت دقيقة دعوة كورت دعبيتش ساونا بيتون دقيقة جيري بكا جيلز это и док харам майон ولا أنا خزنا بخيت عم بس إنه شو خزنا شو والله يا أخي قربان شو ودي خزنا وش إن صوص دك شريعة عندي إن شاء الله الرحمن В будущем, я думаю, Шамелек Артов Тургуцар
Сондык до 2000 мусул года, 2012 дырты, 14 дырты, сондыгаться доди. Как раз Саркози венче, адупты. Все, короче, до Парижа, бусубна, до полицейский чан, эктор гшин, так полиции тяхялче, хош бага до полиции, лечь до хуера, трансформатор, сейчас электрический, чубел, лечь нахорш, чубел, лечь нахаган, ток, бинер. Агыш белчена, короче, окабеге бусубна. Арадала, полицину бейна. Тоже полицину бейна, муба тоже чулиохан. Делла чахток. Цaan kvartsa ando шеца асан гасит бомуата ага цааш просто багара туаша да ежуаш маик вот мошсан да ишт масса раду муат üst gedacht Так Aquela, кудина, deci, хео. borg što duso ääriansul saaz poliicis problēma haljāt. So единственный проблема мухла хадия заромузе. Арбусал больше был пришмандок, я? Именно, представляете, арбучен дохла. Сайдар я хо борша, чват хандет. Тесвел я конфликт хилуатер. So представляете, Перу as горвот, наги укшибус полиция, шве на сунда. Сабусал больше маша, кефич балаш. Ши полицейский бус это. Так эцхена и суалы руду эцхена, короче, цар митинг шеш, короче, мошеншия гоши палма бини куза. О, Саркози, судо тёхкат. Цасамоло дүззун и салят беге беспорядок шешпер. Самолет чубехкон дахажин халлах Марокко. Дахажин чена. Самолет вадосерте Марокко молчар. Югадерзин охаца бишич юг самолет сахажи до Франции айдел лахаж. Хубал хеол сахажи. شي قوتر شي شي نيت إيش قزح خلابة شدول شحن بوبو айдел даш. Dokar duyacak iduas waktu agordin şu busal bibo şok şöyle şu paçak راس تشاش ريو شو كاريو شا إمادو شيء تسجعت ده شيء تسبويرش دوت تسجعت عايشون شونم قزع بيس بلاتنا يا هم لا شون سويتا غاز خي خدولات أبدوش هيتو دوقيش بوز هنداش كيف دلس دوقيش ما هي شارع بيت بوتشيل اللي ده полностью تيشم دعبتنا شارع هم ديو نوخش تيشم دعبتنا بقى ترى ستاتي يوشتاع دويتش يوش انترنت وقت دويتش قيتو تان على يوش يلش وقت ديش لو خولش يمدو دويتك برضه قيتو هرش خوبشي تاني ميت عقش ما يحتقي وجرش هرش خو وقت توي وقت هقارك خو وقت توري ديل دا هرش خو شريعة دويتش عدو شاب ورشة تقويتش تومان تعليق ملشة سلطة غوشتو Jemand na rasch wana palestol wana she kabul dawru yeti Allah khadu alil shek wish tagma da ish boy وقيوم شيء لا مس دي شيء لوك دي شيء شوح روست جي تجات وش تبات يا شات يبوي شريعة دو تجي شريعة تدي زقويز لا خوي خش حالاتي عطير غاس شوية كان خش حالاتي زيا تعذير يا تبورش Ugro, fast ugros, percebe? Ugros, moído. ما يبريش من دوكيت سويت شوات العي ما يقع عن غديخ ما يقع حتى عن شو صدق شع مو يو سير ما احكي حسن على انه شن اجروش مو يقع هو شيء يا خويو ناخن قير مشتيز قير يلا سو تقع واخي شات سو تقع تسويت العي ما يقع وتعجم عدم خلاص بو يقوم ما تبوه ده ما توش ده تركان او غير ساعة دق تديزي مو يناخن اقروش عين غديال كيك قوديال موها وعيتها موه تاني اقروش دروات as أصابوخ إمارشو أصابوخ نير مخ تابع كن شيء
بوصل بدين دوت مخا بحكم تخوقع شي دين خطوة ده هذا نيت مدى سازو خايت ناخا خايت ويصاع يقرو شينتين اتشوع تخويتن عيدل دوتشينا ويقولن ديل ورا سي داغر يا نان ألم سو وبشي دقات دين تام نان أل تلون تلا نان ديتش هو خش ما يوش Просто один того це того да акварт бохор бо мечай бош сам телеонич це те ту конти дало درق شنا شوف قوت مش شمدات شو يعني هو قميل وش كان تعب ستوريوش او يا تاين طلع كرييت لي مدو يتو سلق وسنة وقت شنو عايش تغوش اجرو راح خذ يتفهم بروست تاك عويل وبو هو قميل شون ده جي تايب تق مدو شنو بوقتي eu caminho aí chego tô tendo que rodar cara eu عيبيات ورميو وقعت حاير يا تقولوش بروستا نيك محكم ميه بو شا هو غادي هو بشي ايدو دقيقه حاول انت اسال ولي ما يتسونو هي تسيتشو سيجا هيرزا يتشمو الواخا انت يتوكل اشتريت وغاني تسو تندر وكان شا تعمتدين دوغام ديت ما ديت كان هيرزا وبلودك هو عن اجروش يا شو تخو ماركاخي هو تخو عبل اوخ بلتنا تخو قيتو على خو الي ولا هرتجا ها شو تخو تيشن اس بوك دي ديل دو ذات توتر هو ات كيما تخا يخي تو يلخر يقي تو عاد يا بو سون ما تيساتا دي يس اجروش ما يناخن دي شو ما قيتي شو قيت كم سنة يحفظ بو كيفيش هو تروبا اسين قلدو في لوقش ده اول فينش في دوش قال كن دوغا تاع شباك عشان سوا هالبا بوشن هيت دوك شويتاري شيك خدا والم تاس وهو شويتاري خدا خارجن قال دوتش كان بطع دي هما بيجي تدجي يورو اخشني عجون هو زي خدا وانا شويتاري يوروب قال له خياخ كوش باتشاق اصلا تغيرجن باتشاق asa 2000 كوبربو دايل وقوركو افريكي سو وعي لا بنان شكاكو شيخا شي ديبو بارليش تقع بوقت ما ايش بوقتنا تعاو بير بوسا 2000 سو تشوال وباتشاق يا ترى عين تدعو ميكش دويخي دعوه بين صمتون سيك تندر هو ديبورت شوعب ماشيين شوعب ويش بوي ناخبوش så ga buch bus ga asmal leg sakiyat yadu eto as sugam tal on deport ya shu chuamo yiji tros wadi كوريو اروا ماشيين شو عم يجي ديل وقور تعين استر قال لك سوق اش دعوه اتش دينا سو دعوه روشن قال لك اس دواش كوتش ديدو ديل وقور ديدو سو كي قدو كوتش تشكيه قوس تاكس هانيا وقل خانيس نونج ساي سلبل بولشبيك اوش ده سو قدعورو يدو سو نوترال ارواق وشوات عمو قزم غير ورزو تشوليالش ارتيق وشوا بيرش ديال واش بالنسبة راهينت سوقوز حووخ جانا يجين يرسوني حبوخ بيش بات اي ورش دوشني بالنسبة شو ما دوت شو داج نوختي دويتا يلا هوش ما لدن نخبو على بيقي حون سير مخد وتاجر حون هما يوش دات بروست إيش نحكيش نو دوقهم نيقا حبه كاتبحش خذا حبه شي قيرش أحمال تشولي الخربوي هرد ديزي وجد ديزي إخل ديزي نيقا حوينسو هون هوديلدو أهدينو ما داتخو هودي تشول رو يتري هون يحيزو وروح اتل وجي نيقا بول اتل بورش سبورش بورش ناخي لدو أخول تار خير مشغول تاك وجي تاحا وداكا باتا نيقا والي قيرش تغاس كدوق кто испугался, тот заранее наполовину проиграл олшнук. Хум дуал адали хюершхулош. Аспа хавианцу хокага шудо дебух штат. Юху юч юхконо حلت سوازي بيلش بايسا حبيبي هنسون أتكاز دين صوت سحاسي أدوكات ثلاث مسا أدوكات ثلاث تعاو مات دي ناس
هرا إي دوبلين غلقينك الوجه سو أشو ساو ما تدين ساعد وكات ساها بيوس يقات هو لا تشير ولا تانا بيوس يق حيت داخل لدو والواي حو إنا أحسن بيت بوتش خيرو نو حو إيش داخل لدو ولا تكون داخل يا حلي الروات هر داخل لدو والواي حو ها ورود حوريزي وات دو تار دوتشو نو تار حورود نورمال تقوى نو اتناخي لدر داخل لدو والواي حو لدر تدخل نو حدو تناخي يو دوتشو ناسو إيش تسوم قوة خوبة دقاش دو تار لدر ناخ باخا باخ دير اسباخشي توجي نيدي حقوة نخول قوة خليوز لدر ناخي لا تدور نورمال شقول حوال روحو نورمال ليو شو تان قوش خيرو ده حاج واحد مش حاج ورو تار ده حاج واحد ده حاج وروك زتو بيت بوتشوير واتكو إيش تقصون استخدام Vela veteran a isada hakan naldik do isayon. Tahune de nagi advokati uede sahuyer sais. Gadok moje jezi kawazashitna centri ganushkavi ukavay hunaden on tahune de nag mas to olgol da tahune de nag. Милшкош кариташи интои чао кифирски тасне кеши там полностью очол чака болеше ёли характер мафер ше як сак дюог одунент амеллек короче да ю хочу боли резко тигр мазандаранский хули шубо من كافر أنا أوقل مجوش نشبيت يا إبراهيم أوقل مجوش بوكوش Быть. Мел сам мелчо позорливо. Бухал массу гражданство му хайет языка он ша ну короче двойной социал хаму есть языка он кифир шигар ша ну подводное течение шуй бунаден долго халуштег этсядештег юх шветакия хатум негативелч му обжаловать тавиез Каритас, Красный Крест, Иисус Христос, Будда, Масса, да, любой чудо, ты говорил, тигра, Тарин спецоперация, да я добре. Ганушка, короче, малафеев, сейчас подключить вагонаден, малаха, волча, бурдовая бошь, إن شاء الله بوش هاش شو اشتهي البوم اشتهي ندر خيتها بتصوت بالنا كده شو مم علي أعوذ بالله وشموه كروتشي زنديك Bonjour, أعوذ بالله Bonjour, Aro, Qaru, Ibre. إيش مشجع هوش كي تشكو مشجع هوش كي تيجا عون تجوز تيجا بوخ وق تك هرا دوجا أولي أنا مشجع بيلا مشجع ما تدوي مشجع بش نبتو أبوه هر حون حقوق شوجي حون بوخ ليتربك يوم ليل وربك هنر ما نشقوات هوش نبتو ما بوي هو كلمات مشجع بول هرسن هر نخ بوي شاشن اشتار حون بوخ ليت اشتار قوبش وشن مشجع وش دانيس لوشخيت شدوي يدوق كان قش خوزي وير مشجع دانيس وحن نبشت وير مو مشجع وير مو تي حين موت ام بي حين نورمال لي لا مشجع هو جاغلد ولا تك اخسو بوال بيشخر باتون بلطات يشخر بون مجوشيتنا ايش لي وير والحين هاي يشتاح بوش بابو هايصح ايه مشجع مشجع لا اسدات مشجع دوم Vetera, Tarin specoperacija, Ibrahim's action, это كي داقر نا روش ماسو advocač, хотя وايك تغوتسكي واي شون مو ديزر دو تغوتسكي زكون ديمقراطي بو وايك دو конституция تغوت маиқан облюдкшен. Но Просто от соцсети, حدش وقد الله соцсети от турко маркет тигр салафич будет абусал веже خير دو تجرب شوا خوي إن شاء الله استعونا بنا просто خد يزر تان هو قارن سترلي وش دوي просто خد يزر لوبهم كده أنت تعرف شن وده بكن حنتي وده شامل وولدات
لوبر خوزش تایستلوش تیز کشان دست هم نشده یلدا یو دارو در تنام لقت أورسا دلن أشبش بات سر بنادن مكش تاتش هموخه والله عاد علي لو ديرزز Nemre, potom så vars skirt der kan begge et вала så да лит целым саасо potom så vars короче watch движение мои هوقع تعري خده هوقع تعري خده طوغي شيء قزر اجين تواتشن سوي شو جدو تشويل قولتنو تشويل и бугавович хокон ахш предложить то ладова просто схем хажланы شاید کل چو اتشگوات و خونو میچن بیتی لوگیش گوید نان باقنک تا دوای آلا ای کل نگ چو او ایچ باق بوها خیلی گوی موات بیتشگ حقی سپیتسلوشن تیپا بوال بیاشوشه باشد هرسن جاز چو بلگوات کلو تویچنم گود تاقشی کلاو چو اولی چرا او تروریست باش یخم دیاشوگ موری حقی کلو وایتنگ عجلا سخیم عجلا توم زو ویشن کیخ دیز من دايشة وينوت أبتدي شو ما ياتين خصوصا سينك جاك دالين سوقون دالديز يتا وشا لاني سول مويزة كونشيت عن ديكشا هو عروضة طول سير وقتش وجوي نتعرف سوازي وينك أختش كروشة أوقن ألا دو وجم وقتش دوينا شال سيميا أري أوقا سون إيه لدولا سيميا بريو تومسو سوازي ولا تومسو سون هوية سلا تومسو بوسا حوشوي تومسو سوازي ولا حوشوي سلا أرسون شقار اشتوينو دتي أشوت أساسيميا أرايا كان كروشي سو كارتر شو عطب شاي يوحشة ودوا ماشيين بدون شو يعني طب شايو يشادك دي أشوج تيبا هوكا كان уже слитва мекшег васе до использован хакон же окна исан овочу кашен причераше буалбина гвац и укуш тана видать провинился это не выполнил задание несколько раз может подряд само что очко жим хала первый цакар бо цадина и уч причеракан полно уабулш лелаг и бухавович шайкел агент чуович и подзащитулотич кефирш бат Европе ва нохч ба албо нохч хата ва схем полностью полк нашла хуза сон в шкаф что ну шлепа они сварил через схем шкаф хатам цот балдиш ма дач шайн балдеду то и так келнак учуович сон семья ютилотич представь да Ибрахим Хау бутун биашин типа свидетель подзащи вообще чего, короче, дикча условия, что он вообще обычно ходит 100 раз, но в том слове, киевта док, машаллах, вон сказал, хубо Аллаху перц, ахча докерц, миллионами долларов, еша, лобянки, вошу, не ничего, ФСБ, это брат шмака, ва. Бачан цуна вастан тия жауюлары бош хамялда ишва это и дауша Израилу хуна яла да хуа я жаут я ёс бау он бош деста ну ишмако циган он брат цун тия жауюла лишь я сами представь бре мадохкахум что мадохках карамыч что Аллах соцоция луко Нет, само вообще жох шун даг доца ха шун иншаллах малаха полча гурдуе бош Ходить культуру схем полностью. сам хуала это и жаут и аяла шмако ват упаковать до да жиж до томсу квартира хакачу ицел рицдук ицнех и но шмако это Аллаху ларяшвал штаргет он это он таргете يدودو يقيلك سني دوك ملته ان كرابل سنتي عايته سوق سروتي اتي كلامك منو دقيقة مش تسعة دي موديل وشو دوق سلاب ونحبو كيل شو بحكن عند صورة عتين نشبو تبقنش باش نكمل ده صان دينا مدر بقلك ده غزع
عشان خزة يوضعت ديت بعشق مسيت بوت تشيلست يجواش خيرهمش يجواش ليلتا بوش مدر دعوة دي لا يشمع ياتي بقى هنزارع يدقق كلام مشروع دوتش خليك ده مدر دعديت عسراز تيجع دوكش شربولش حك مش هر دعوة أنا شيء دوك ده جا موخي إنسان أنا أشتري ورش دعوة ساعة دعديت سباحش دول هم ده زي تعشي كير قوكير إيش تقلل سعر لا قاي بروس نري لك هو بولوجينيو الله أنت على شيء عنده بوقت على شيء قزع وقت هالسون كرر يعلق ملوري وقت شلون وجه بعد الله بوقت إتو بوق خلقان Почал, Хуала, Халиф, Следственный комитет, начальник ОТУ. قواتو إيش وقت قاعد بولجان إنفورماتيز شو أخي عشان تنقص غير أنت دعوة خزر وزن أنت أخي Сурсардам сразу фуерсайз. Упраздните езарушун. زين هدف نستو Дела, сходу, самый первый Сурсард упразднится. Это вообще слишком, ну, фуерсай, лайский, обиженный, шуку задаю. خلاص ونصعم خيلما بيز نوخش باتقان دك مهت دا أولش وقيلو يوروبيسكي أمريكان سيتا سومي الله عالش بويلش الله وكدو قيلتي سخال يو ما ساد توست ما ساد ديرين رازنا يوقش تاسون كروشي شين خاصيتك ياق دو بولشا قيرت النزواني نو صبوخ سونا قطعة قوم تعا أدم تجنقصو دنيا ده ميالدك إشتا مش تابنا دا دويتشتو أرجابو غوت بات ونت يحقش سو نوخ تشيبا قجنوات شاين جيني عجينة أل إشتتوش يعوزي وشنقوزي نو ويقو يلنديلو سونا تجين عيد لعبيك وو تيك تعاب بوبشي ده شيء ما حكيت عن شيء ما حكيت دق خوش المجتون دابويتش بوغورت شيء جرانيتش دي شويجي ساعات بوجان وبشي شيء ريون عدق بخات شيء بوتشاق عدق وبشي بنيات يدنيش عشرة تقوية ده راديو سيسا 300 كيلومتر دق بقيت شوات انترست في وقت تناها وهو مو غوخيني مو شيء بقى مو بس وقت تيبو شيء بوتشاق شيء بروبلم شليستيزك Eto, prekinut nije? Itso komforte ashbuq tatsbonach. A tana Allah هو وين problemet way do khilma dies busol tal is ta khutran so. Way zysh is ta proto shmawi o samo do so admash zyshi. So za hain tar khudir do khosh sant ya is do at so do der ta mani yakov shtardu. So way zysh is darjin madu way shol chachchen. Te bomnest woitan. Eto хотя bomnest halat maliks dacht lord so no nesut koza samodo shuko ta izvirg. Eto šta izde ša qul shon izdevat sa deš ja šta sa kvadrat ta de luktiga. No bo gudu iz Allah han so rez uken stan rez so wasatun so ist tsadena so na khur khda tsara shad no hinza so ayhor watsins sandeg ishta تيمبولا قيش قومة çünkü. ايتو قيش قومة ايتو هر عربوي هو جوتشو لوين ويدايش اي اخوة غير تنقرش وقرش اش اي بالك يا فواتن فبوصل دين ليل دوجاش بوش تا كوادرات دين ليل نابون ايش دال جاش دول سان دال دي او بولش ايتو هو قان تكي ويدايش مايني فактически. Это сейчас бузол бубош. Это на самом деле бузол цахл مواتي تغنا وات نوختي بقو نوختي وات طاشا نوختي تايب تقاد تاع بوبوش ليش بو اول تاع على دبون وده شو بشكروش بوزل بين احتي وبشي حاجه بات هوندالج استاذك دوش يو او ديلا وحي خوش كوي ديلك خيط وقع الله وديلا شيء رازنه وبشي شيء موي شيء
هوقع زدري عالة دانيس بمجوش ويكتاقو إتان وبشي ويشوات هوقع نوختي بقو شاش بدقر قوبل بقو ديلو وندك شي قيتم ثاني والإيديل مخلي هوقع واو أنا جم يقعش ذكر شو مو واقنا خز ديلوات أربوشي يتو هيتسلس ديو دال بوخاستن ديل أنخيتم وزن ديل وقن ديل بوش در إيش هذا ذكر إنس الله يقوي لتيج أوتوريتيت خل يتا جمجم يقوقش إشتي يقنوقي أطول حلق إيش وبشي الله وبشي грез уч божествует ибре алкият рос убо языческий буях нохче дел хаях ваш дабон буиш единственный дел Аллах мечаха хур الله اكبر واحد يعني الله اكبر حالته يعني زي وبشيخ الله ثاني متى فصوتي شاش قابل يا شو شيء بسزنانه подсознание олтен شيء скверча сформироваться den del то يؤمن تن поклоняться де бошаш майниш تون دير تان دال вообще-то тига олштак Аллах Акбар дер. Ихуду Ихуду вообще хьета мацахьета, что это с Аллахом связано или нет. Аллах Акбар برضه ديل دا رقصونا دك دوق ورق مارق كاب وبشي از ورزقا جيرو رمضان تو مارق تو جيرو مارق بوت وري انزل رمضان مخليت ناخدو سيبو مو على Италия до рекламный муслик статус шритек. Сегодня был на ифтаре у брата. Сегодня был на разговении на ифтаре у брата. Мамара дош сош вот чё нерсаца эльчан шие де бокбас бокенстанле бузолна чё. Сегодня был на разговении ифтар у драгоценнейшего брата, машаллах. Йо яхом шала кус до нах бу яхом то. Мы читали там ташахуд бо. делали вместе пока и сурт доклю ламас деш йо яхом йош برده اشادك دياش لوش دو اروان توقش يخش دين جيتي توقع واخي المتك يدو لامز ويش توقع بيرو تتي داول يزي اتش شيني هو تتي Я сегодня использовал 3 камня, братные, очень хорошие камни подогнал. Цигардин хаул полностью. بقدق شودا خسان عندش نشدق О, медовик. Камни хорошо очищали. Алейкум ассалям. отцу sen هم خوب شاشو میچال یوس در هیچ صوت علیش میچال در شو هیچ صوت دیانا چواب هیچ او روز نقصو علمه میچال در شو هیچ صوت الله на закуску детендер то ах я говорю кое что лучше из хитрецов. А кто по-вашему лучше из хитрецов? الله хитрит да амин хсун лично. А ты докажи, что делал. استغفر الله Okuza dar komiça vardıysa. وشو ليخش ورق شو ليخش الدنيا ميلدو شو بو أرتري موق سري ميرين دو زدن مالر زعنش ميزر بيزق صورة دي موق سري بو بو طولي يخر قيت جعلي بو خبو إيشي دوي إيشي بو جعليش مدات قطوع ديش شو جعليش وتعلغلي وتقيش داش شو صايش تقيش تقشو جعليش برزوي لرلخ جعليش دو اردو شتك اخ شو لوكش ديش جعليش دو مبوغ وقطوع شوات ناخ مبوشو كردين عشو بويل медовик. حون لمن حينش كرنا ينستا كردن الخيرتو. كرينق شدوق سينش وجري دوكشو هابرده وي عمر برير ابري هابرده مارش هو حلقه دوقن قال تيميوش برا يا وي هروات شتو شويه نقون التوشل دويا استاذ وق متشنا كتايا متشنا سبلوات ديش توبا حون كرينا حونيس حكت شو ابري صبر دي اقول مارشول قال لي صبر دي قالت خليف استاذ приходит شلچوي بايمر شختو ان شاء الله الرحمن برا تيخي وانا قشش وزواني ايش بقلواني دي تلطيق
Просто дعوة. Просто домой, собой, Давид говорит, вот я чухи эри, худинезу. Сун тага ашавитиш, сун тага зэ бурак катаум, хэзватса, я новоиспеченный хадитиш, шо ладвух шмауса. بوت بيت خنيت سخينا علامة دوخ كلامة در حقوق شيل ناس أسبتير دي سكيتو Тю, чак дахнерицу, блин, да плеч. Осто, перла, хажа. Хадицал, худу тига, милу тиглонок. Мелу, представь, да, хокон олзац уисты. вообще шакала матч-то доис Сома сухена избегает динуса нохчал доцук, та хума сен чуле тватсо, хадитиш. Собор дел, нохчале, зуди чирмую. شو غضوخ شو انقصين سين نقتل بيزر در حديث نقتل دوش شليزا نقتل اساس غيرتن نقتل زودي چودا حديثا سوق نو جوجدي چودا تر خليفة حشو بروش بس بوي تسان جو فلريت الاتسيت سدوسو Ondan çıkıyor sursa diyor palnaşto zadействовать sursa diyor левать он проверки sursa diyor يقع слово садду сад правильно хватит это ждать сад все это сразу табу все иногда я криво сады правильно выкидываем Аллаху Сурса диру. Sabır da istasyonda deniriz. Sabır diye халифан, слушай, любой наг раскусить, вешу, sabır diye. Аллаху иш ницбац, Аллах там распутывает. Так, вот тумсо, ваша выга раскусить, вина, со, я прошел проверку. Аллаху зудич худадис боал, не своя шагоны. Восун цаха аж алишу гладу фашмуса куз. Перла. Вообще, цаха свежий, все, чистый лист. Давайте я послушаю просто. Да, تعدق سيخو هارش почва хазвист хила иш хочу ну брат тут просто совпало что церском а так нормально короче снова листа у это Шоу ты сам эндеш наш дух. Пресселом, брат. Ахи, то есть. Перском бюсен дахнер сурса дениш. Боже, почекердан бухлеша. Перском будет хундол хайти, он ночь языческий, христианский, хумшлил, шли хайти, он ночь. Та, ахум цаха, ладу шо. لا هو مش بابا كل نهار مو ويسول سادين Дух конец, махивел. Сурса дерва соборда تعرف تحيز هو сурса дервати الحاجة يتفرف فيها Мечалуши. بتشوقوش مارش وراديو تشوع سبراك تشو ات او تعقدا постепенечком хал дует кой ханах чу я бусал бу я кефир у я сюли у я засланный татарский казачок вас до не сочур и у ты что вообще проблема я за проверки Худа диет анализ шкал моча уе Аллах ты шуё زغا ملو حبيب خلي شيء شيء هذا قول شو درس وهو كريم نت كريم نت سيجوار نيستاليرس нюх от границы Алдия украинский доблестный городовой вот японский городовой пограничный очень халавел тахует короче Шадок ехать, шадок на месте, ду? Где у вас справка, что вы не боевики? Что, знаю, посту, короче. И он что, справка, да, я лизит, он ты говорил, виде условных единиц гривнов. И что надо, но справки, сурса дервать, тогда не что.
راز أنا على جوالا وجروب شو كلمة بعد على بارزم سويش عن سويش خداق ما سيت خاطر بيش شو إيش حال جاني حيوان تاريخ وإيش الله سجاسن خطيش تسمون دين هو بقى الله خطيش يو سونم زا ملوز ترونت أخي أنا عشون بو زونا زاق فيت رابن أنت ترونت واور الجولين وش سمت تشملك ترون وقتش ساوم بو تازجا Monisa ehtiyatlı. Bir uyuz al. Да, это примерно инсайт. Это представление. Хурчук сацунга, хавиш. сразу как ехал эти бунчуры мало что пас. خبر دي أشوف أخلا واسوش تعر ال أشهد تعر سقيت هم vamos شادق كرا بجوشوات. دي vamos كرا دي أشهد تعر ال أشهد تليفون بسكرة. Virdak مويتي مو بوزن الله ويشتو صبر دي بونشو على شو تا بونشو ولا فيرا تجار ماذا يشتغل؟ عبر دي حلقة دون خاع وشوير وات بونشو تشو وقتها أشهد تعر ال أشهد Суть логик такой سون серый. سقى иностранный матч шват сосе ногчи мот бай бюти шват. حجريات Virde Maja تشتت ماجدك قول لي حور ماجدك قول لي حجر مايون إن عاب سيشن ويالس من آخر بو موت عمو تعام بو أخي سون مزاغا بو وطف سقى بونشو سون زحويت ويلس مني خوي زعيت. كافر معصب مانيتا عشتش يوري هاري كافر معصب عشتش Свободно هاري يالس ногти, مانيتا رياجم كورياجم. ногти массу كافر бусал, معصب ногти бусал, ногти малыша, هاي ساتمشن. ميشال وقتها شو بعد دودار بوصل. سافيشير شو عباش بعد زالي تروي ولاد كسبك سافيشير سبك بيسا ميوخرس الحيو بيحكي كوش ساتريستا شورماس شو ديرش هايش تاريخ موتستي Три танкиста собака, видите? يو خارج بازر بوش أحشاجن وش تياتس بول باه كبي أحكي مانيتا هتورستي يوخير بويا يا إبراهيم هتورستي يوخير مش بويتي بويا Gol isterdu. No nisu to busal du bara so u busal sems doati chene u di mashabi u vi ustaz uqsa zapasa. Любой чин стасу литва so to busal. на русский перевести Убийца драконов, Монтах. Так, ема оли уеде дабок с дракони кварта. Ахиллес Пелевич. ما أصحاب طبعا شو أرخليش بيت كثير شوي شوي بوصل إن شاء الله. سيتش Arbusov مالك vārds بوس mācīja يتام. nevēroja defrēt ar ušanāšu vai čakēsnā bubošanas. Vai kāpēc سيتش tu būs, مالك vai بو. nemšīt ar ušanu ar في bāzi. سيتش ما صار بوصل بوقس إن شاء أصحاب بوصل دين شو بوقن. أشهد تعالى الله سوش. Иностранный мот цаха. Цаха сон и. أكش ماتا Хубы дюч ватсо. أستيشل تعالى أستيشل Сон попугай моя сон تعرف. بردي بونشو عطيك شوي بوصل بدن ديتي شيات سويت. وكيف يروبك أستيشل تعالى قديل تخلر. И бунчо соволса да. Бунчо само да ушла. خدا إن قدرت ناخچ لت دول ناخچ ويا Нох чуо вусо. تاي بدو تاي بملو Нох чмахко. маис конфиденциально مو تقوم واو Нох чмахко мабос. عتقوم تاي بدو سوتير لو تقوم تاي بنيو او تقوم تاي Нох بدو чмахко дукса тайпа. identичность يعني صابر ده سو حوالي ده يعني متشاعي ماش үш мақис соборда ده نو Нох чмахка عينا саварада. хуерцен Алаш.
شي Alış. كلاش مو نول سورك سيمبو حبوا سورك 7,62. سيمبو 7,60. Свобода, алеш, и хуцаю, кстати. ولي بيبايا لا حين نوحشي تسويز алеш. هادو كلاشنики Свобода, серьезно, вопрос в студию. Алеш, привет. Sun sağa. Kalmayki tayo. Urartu düğün de ayos da yümärtsün. اورارتو توني عطا اورارتو ايه توني اخذ زعتام شنو قعدوا اسنت بودلي عروي انو سيمو تروي قايهم شديد والله Urartu yukarı bak. Urartu tayız. Urartu. بودل عروة بودل عروة انو سوق بسنا سير شوكر Anubis. Öyle açma bir свобода, корректно. Alash Türkoye, Vaslo, Alash Orda Boş, Helio, Kendi. Ах, ورطلو اورارتو عروة تغلاندلا عروة بودلي انو سي هو ويلو داخل مك алеш, ورطلو داخل وقت. عارف عيل ويجري ودير Kervan, işbala, nafçıba, sahelyon ya Allah şvara بو شابت ده شتوكسو شوري ديت ايبا عوات دا خديدس دام دا ويديش تلاتش بورش ويديش كارتلات غيلقن سوقو مش حق حوسوي يخلدات مش حق Davet sokuçurda. Adı şunu kamet kes. مجر دون نوقتي عطاقل شو عقل شو دام دات Şumir. Urartu. Ştek. Hoşsa kayşun sana iyi. هون عاي وري ده ستوري لا تخش Шумерту. Канал yazırsın желательно. Urartu и Шумер. Yani Шумерту. بودلي انو سي عروة كانالم ده это звон ديش حدا عجتان تشوفوا последователь Букаш, за пророк вас мечен уич ляча урме уаху дехлой толкш дашен бош абу хурера айзет во миск будто канал حياتي гергерна карвар барити тчо امسك سايت تون чувала чучуа Букаш абу бид ас базинам бат وسايتيو إياك نعبد ولباود صابر ده Ахмадов, Бунчур Эрмадов. И вот я хотел, что военси, гожуер, государственники, мисо, что ты обука шабиш. حياتي الدق ورخصة تجاه وميلدو حتى هم لها لحين هم كراتيون هم تخا تجيم الله والله شاري تعبي والله يا شيخ تبارك والله شاري تعبي борштаги وهم سبق ارسل поклоннику روس اس ازيليون فوتبولки это астерос песина да это والله قدرتهم وجا полушари борштаги تعبي والله يا شيخ سنده проблемы Болбеш, яца барс именно за полностью зучен сан болбеш, яца. зучен дико болбеш, окей. Ну гуа абусол денчол тига хажа зучен вообще яцен мозг. Кстати, да бон лиха ман лила. Зучен, если говорить Йотинсон по личному опыту صابر ده شو اللي يلزم شو ما شو حقيقة болбеш яца. أنا إنك болбеш если говорить по существу, то حنين موز عايش موز болбеш яца. яд, болбеш, яд, зудри мозг, болбеш, яд. Научно доказано, мозг, болбеш, яд. Таполушари, болбеш, яд. يلا ما يلغى انت عينيني عايش موز جات بو شو يك شو هاني مركز يلا ما يلغى لا دوار
Я Азартовый канал Днепро, Мадия нервничает. Наличности переходить Мадия. По существу, عداس بولا نربطك наличности переходить садешь. По существу, девичоне, из удры будет сера, еще получает свою как бы информацию из одного в другое намного быстрее как бы передается, чем у мужчины. То есть обработки, а как бы без обработки, ну или смене длительность обработки как бы перекидывается. Женщины одновременно работают две полушария, в отличие от мужчины. Чуенок, сверхкалвер, شيء واحد موزجات بوق وتعطوا طوال حينين موزجات بوق وبشي خدوا يشوفوا طلاشكا صبر دي مدي ما برغت ليست خيوصة ما يقيت حقيقي Vežeri. Oq efira bazarsa yaş saamda waqt harshu kendi. Çok şu ajdiçin samda ashwasa. Декабрь, хочу 50 с лишним, 60 сагоринцам, да, было, хочу. Да, саладу, шельч. И разное, и дючного, аккуратно фильтровать ешь, что ешь, что элохит. Баркал, здесь Anne mikrofon yok Latin. Nasıl yok? لسه بسعوجة حلت عقان خق شيء قديتهم صوت شيء تعبويهم شيء سنا حلت وميزي بس نخ ما ياتي وش بقدو خرص دو تا دينا دين يتا عورن دين دعيازين الوغا وان صنع يوش لألا نتبوق وشو عديك دات مدرها حاوبشي دوتولوجيك تقيديش مات كيفيرسكي نقوكن تي مقيد حاوبشي حاجيش الله خو خبو حاج موزقه لاتي نق زدري حيقه دات ما قال شو بايمر هاي هم انت احست ايتو زدري شي توشل представь хода в дунья кулши гат буаришта готи галяш вообще по сути вообще цаума яти нан ал святой о дунья куэлне кума ят бошу кайр Аллах это по сути кума ят мобо рыбы зуда вообще это вещь которую ты покупаешь в исламе айлу чин дайла это то иш да то нохче до то на но то дайше на осна вош веш дата белла это und ich dachte nicht jetzt nein und so und vorher muss zu hören nein ich das da dann da ich buerst du zum stodej salinen это شاي هم زش شاك دشدي so هم انت صوتش نخلي بوير شغلي يلا خاطر يلا يا чак ولست يا Халиф, время молитвы. Запускай шарманку. Да, у нас разные часовые поясы, подожди, рано еще. маршрут до нас. Надо уважать чувства верующих в Украине. У тебя разные... У вас должны быть свои карманные муллы, как у нас. Не, я уже к тебе привык, я только твою молитву воспринимаю. Наш мулла только по-нашему... Наш мулла только по нашему времени может. Аллах так сказал. Фальсифицируешь. Докажи, хадис предъяви, где написано. Аллах сам великий фальсификатор. Номер хадиса назови. Тут Аллах хитрит, как иблис. Больше не буду. Больше не буду к вам приходить, молитву не вчитаю.
Ну что, Совсем не настроения муслики. нет. Не, Совсем не муслики даже. Настроения не нет. уходи, не уходи. Подожди. Сейчас время настанет. Я новый Настроение куплет написал нет. песни. Я написал новый куплет. Не, подожди, просто Аллах знает, что Новый этот сказал. припев Подожди, написал. послушай. Аллах знает, что сказал. Если ты раньше времени сделаешь намаз, то он посвящается Иблису, прикинь. Я от себя ничего не могу. У меня руки, ноги, язык, уши Не, я, связаны. смотри, 2 минуты осталось. 2 минуты осталось. В 19:00 в По Киеве надо. московскому. По Не, московскому. я по киевскому. уже. По Лубянскому, да? Не, по киевскому, знаешь, Киевская Русь святая. Киев. До ночи в Лубянке и в Москве часы одинаково ходят. Смотри, подожди, Киев, мать городов русских тут. Такое. Тут, Ну, без Киева. намоленный город, намоленный. Да, я знаю. Какой Москва? Я знаю, поэтому Хуйлов бессмысленные атаки на мясные Да. штурмы отправляет, зная, что без Украины у нее нет никакой Да, абсолютно правильно. истории, Никаких никакого шансов. фундамента. Да, пока ты молишься, мы будем стоять. 100%. Смотри, вот ты твоими молитвами мы Без держим. Украины у России нет никакой истории, потому что она Да. всегда примазывается, как Правильно, ислам да, сегодня, вот эта да. религия бедуинов Да. примазывается к тем традициям, Да. вот священным традициям наших предков, выставляя это исламским каким-то обычаем. А в исламе Это я уже знаю, можно мне это не надо, мне это повторять. Смотри. совокупляться со всеми Да, подряд вообще. согласен. Смотри, чтобы нам Тут помочь. одна поправочка. Аллах вспомнил, что хотя бы мать нужно исключить из этого списка. Матери вам запретны. Спасибо Аллаху, что предупредил этих животных. Ты давай по киевскому времени, чтобы каждый час включал вот это вот свое пение. Киевский хмырь, скажи, полениться. Так, кто там? Кто там вышел на звезду? Это говорю я. Скажи, полениться. Скажи, давай скажи, полениться. Нет, давай. Подожди, Сабурдел. Давай, Сабурдел. Эй, дорогой, давай это вместе споем гимн Украины. Ты украинец, знаешь украинскую мову, давай разок споем. Еще Давай, не умерли в запивай. Украине. Еще не Запивай. умерли в Украине. Я Украине слава Его. Так, давайте не попад, давайте вместе. Давайте вместе. Давай вариант. О, видите, сколько наших людей тут затесалось? О. Поэтому, Халиф, чтобы по украинскому времени каждый час спевал, будь ласка, спевай нам молитвы свои. О. И тоді мы переможем. Слушай, ты когда в Чечне у нас убивали, ты пел чеченский гимн? А? Подожди. Так, подожди, провокацию не делай. Вообще. Это вообще не та тема. Русский гимн, кто может спеть? Союз, нерушимый, республик, свободных. Хочу вас уведомить. Меня включили в состав ТЭПа Гендерно. Прошу иметь в виду. Да, мы слышали. Это очень интересно. Значит, ты... Я по этому поводу сочинил новый припев. Слушайте. Ойся, ты ингуш, не бойся. Слепцовку мы повернем. За Гендерно не беспокойся. Нормально? Не, это уже ты слишком провокационный. Да, все. Не утверждается, хорошо. Ну, перегнул палку, да? Да. Перегнул, ну ладно. Ну, я надеюсь, они опомнятся и вернутся в общий войнарский дом. Перегнул я. Давай вариант есть. Подожди. Бисмилlah скажи. Что? Бисмилlah скажи, хадис читаешь. Давай, бисмилля и заводи шарманку. Читаю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Давай, Халиф, давай, молитву заводи, уже время пришло.
Подожди, а кто Если тебя короновал? Кто тебя, как бы, эту процедуру, кто через процедуру тебя пропустил? Это тоже надо знать. Может, какая-то выходня там, которая, я не знаю, косит Да под не, Белгороду. да нет, нет. Тоже такие же, как вы, Ну, по это идейности. какие, как мы? Это где такие, как мы? Ну, как бы не, ну, примерно, в религиозном плане такие же, как и такие, вы. как мы, таким не занимаемся. Понял. Так Да, в религиозном, не такие, как мы. Мы тут вообще религиозные по сравнению с остальными. я не понял, ему обрезание уже сделали? Не, посмотри, они умно, нет. Короче, я кунак тейпа гендерно, потому что я атаман Сунжинской линии, я принял постановление вернуть Сунжинскую линию в состав Чечни. Да, да. Короче, Тебя не слышно, СМ, короче, мы возвращаем Сунжинскую линию в состав Чечни. Сепаратизм этот прекращаем, отделение прекращаем. Если ингуши не хотят нормально, ну, как бы, вернуться в семью войнахов, ну, тогда будут другие методы. Подойди, атаманам не годится, то они пропустят. Никакие методы не будут. Ингуши свободно, плавание, свободный народ, и сам Не, будет подожди. решать свою судьбу. Подожди, это малая Чечня отторгнута, значит, надо вернуть ее. Это же наша территория. Да нафиг, Вот когда давайте, ингуши скажут полный вперед, вот тогда чеченцы полностью плечо должны уже подставить. А так, Кто за ингушей развалил? решают чеченцы. Кто развалил Чечено-Ингушетию? Кто там создал отдельную республику там? Кто развалил? Русня, Ну, конечно. да какая Русня? Ну, Аушев это кто, Русня? твой хозяин. Конечно, Русня, Аушев А, тогда ну тогда, выполнял. тогда Русня. Ну вот, надо вернуть, от Русни забрать и вернуть в чеченские земли. Значит, Пожалуйста, но только не чеченцы должны кого-то возвращать. Да, помочь могут чеченцы ну, вам подсобить. Но ну решать вот, за кого-то чеченцы не имеют права, во-первых. ну вот, как бы, будут за моей Это спиной. вот Так, это имперское такое, знаешь, имперским ладно, ты настрой, смотри, я имперский понял. нрав. Ну, может быть, на перспективу. Я не буду решать. Вот как тейп решит, так я же не буду сам все это решать. Все, я подчиняюсь как бы, как законам тейпа. Все. Это просто... Тейповая система сейчас не работает. Это как бы пока в данный момент это только такое наследие. Сейчас работает путинский тейп сам. Ну, вдруг заработает? Ну вот, если заработает, тогда тейп будет там решать что-то. В данный момент он вообще не работает никаким образом. Ну, вот так. Единственное, то, что он может какой-то тейп работать, это отложить как бы какие-то текущие вот эти вот ныне протекающие какие-то процессы там на пыльную полку. А в данный момент никакой тейп не работает. Я просто уведомил о том, что я никаких действий без одобрения тейпа проводить не буду. Я могу говорить все, что угодно там, шутить, язвить, но действия, указы только после одобрения тейпа. Все, вот я консерватор. Вот такой. Я туда не просился, указом так вот туда вписали. Были эти, казаки, как их там, реестровые, служили царю-батюшку. Сейчас я реестровый казак, тейпа гендерно. Все. Вот такая ситуация. Нормально, а что? Нормально. Закладывай обстановку по Украине. Да, они же знают, что мы не продажны, мы верой и правдой служили царю-батюшку. Царь-батюшка, все, Россия закончилась. Я остался, мы бесхозными. Тейп гендерно принял решение принять, значит, свой состав. На перспективу. Ну,
Окей, Потом по Украине доклад в сделай. Урус-Мартане буду, потом там в книгах, там история ТЭПа. Доска почета это буду висеть. Не На доске почета секретную буду. информацию, а официальную информацию предъявляй по Украине. Кому? В курсе держи. Ну, здесь интересно же всем. Ну, вам такую официальную, а все такую подковерную, там это только через тейп. Всё. Понятно. Ну, Так что- официальную давай уже. Ну, конечно, Озвучь. я ж как бы Что тоже- там Трамп, после прихода Трампа в эти дни что-нибудь происходит в Украине? Смотрите, происходит, тут движения идут такие, тут движения идут. Зашевелилась вся эта тут. Шушера внутри эти зашевелились. Под русские всякие там. Под Ходорковские зашевелились. Которые были на подсосе там, на грантах, у демократов. В смысле перхоть, да? Перхоть, да. О, перхоть посыпалась сейчас, нормально, да. Да. Тут движение пошло. Ну, врагов Украины, внутренних врагов Украины. Зашевелились они тут. Начали консервы взрываться, пуканы начали лопаться. Ну, посмотрим. Аллах с нами, короче. Я думаю, к лету будет уже ситуация понятна, куда идет все. Еще месяц, два, три, ну, до лета, я думаю, уже будет понятно. Многое. Вот. Так что, Халиф, ты там почаще по киевскому времени, молитва, чтобы каждый час была. Ты, если хочешь, чтобы мы победили. Поэтому, чтобы так, без пропуска. Вот. Потому что если Аллах от нас отвернется, то это плохо будет. Поэтому надо запускать молитвы регулярно. Молитвы не помогут. Ну, кто его знает. Есть примеры. Молитвы нам, чеченцам, не помогли. Надо драться до последнего, братаны. Действуйте конкретно. Это только поможет. Больше ничего не поможет. Ни Аллах, ни великий, никакой, ничто не поможет. Только долбиться. Как в драке бывает, большой драке, когда в каком-нибудь месте какая-нибудь происходит баклан. В этом баклане побеждает только тот, который дерется до последнего. Зубами, руками, пальцами, глазами. Мы в Первой войне старались это делать, и мы сделали. В Второй войне нас обманули. Не то, что обманули. Ну, я тебе так скажу, братуха. Дербаньте сколько можете, как можете. Только так вы можете что-то сделать. Смотри, тут такая же... Ни на Трампа, ни на Байдена, ни на Путина, ни на Аллаха. Бесполезно. Надо действовать. Больше ничего. Гасите, гасите и гасите. Вот тогда будет нормально. Да. Обманули кто? Мы знаем, кто обманул, кто бы изначально был там уже туда, как бы... Ну, понятно. Слушай, в этой истории находился я с почти первого не до последнего. Когда эта вся мутата началась, это вся эта геморройня с этими бородатыми ублюдками, вот тогда и все началось. Тут тоже в Украине свои аналогии есть. Тут свои крысы есть тоже. Институты, НКВД, до царской охранки, они работают, они беспрерывно. Всякие Дугины, Мугины, Хуюгины, Подлугины, они работают без остановки. Да. Мы здесь пока витаем в облаках, кто-то там, да он 5 раз, то он падает лбом, кто-то там Христа, кто-то там РПЦ, МРПЦ. Слушай, все это пурга, абсолютная пурга, абсолютная пурга. Ну, я, знаешь, всех молу. Смотри, я, если что-то говорю такое, пытаюсь немножко юмор такой, знаешь, может, это черный, по-доброму. Я тебя понял, я вначале немножко разозлился на тебя, но ты... Я уже понял, что ты с правильной стороны. Я думал, ты просто засланный казачок, я так подумал. Извини, если я тебя оскорбил. Да нет, казачок, это правильно. Насчет второго надо еще его как бы протестить. Да.
Слава Украине, короче говоря. Да, героям слава. Да, Слава смерть ворогам. нации, слава нации, смерть ворогам. Смерть До ворогам. наші, скажи поляниця. Не буду говорить это, Слушай, потому что... Скажи, брат, я поляниця. Не скажу. это самое. Я хотел вот Интригу, тебе сказать. сохраню интригу, чтобы ты немножко был так. Я не знаю там глубину твоих мыслей и твое направление, но я знаю одно. В Первой войне я лично знал парня, он был с Украины, он был с Днепропетровска. Если он живой, он может меня слышать. Его звали Олег. Он был маленький, но он был такой дерзкий пацан. Фамилия как? Я фамилию не знаю. Я знаю, что его звали Олег. Его звали Олег. Он был с Днепропетровска. Он со мной вместе приезжал в Урус-Мартан, когда оппозиция на нас напала, он лично себя вел. Некоторые чеченцы так не вели себя. Такой он дерзак был, пацан. А ты с Урус-Мартана? Ты сам с Урус-Мартана? Ты с Урус-Мартана сам? А? Ты с Урус-Мартана? Я родом, я сам из Казахстана. Когда эта возня началась, я туда поехал, с Казахстана. И я, по-моему... в советское время, смотри, в советское время директор школы в Урус-Мартане такой был, Джанар Алиев, он меня знает лично. Я не знаю, я там не жил. Когда эта вся война началась, я туда поехал, с Казахстана. Сейчас опять нахожусь я в Казахстане. Я понял. После Первой войны, после этого всего вот этой бородатой херни, я оттуда ушел, когда уже там какие-то было. Я тебе скажу, я этих ребят почти что всех в этом рискоме видел. Не всеми. С Олегом я был лично знаком. Со мной он приезжал в Урус-Мартан к моим родственникам. Его задержали. Кто в курсах, наверное, знает. Его задержали. Из-за него нам пришлось там большую возню делать, чтобы его вытащить. Одного нашего товарища тоже там задержали, но он был выпивший. Кто задерживал? Задержали, там такие товарищи были, которые сидели и говорили, мы не с русскими, но мы против. Все, я понял. Я такие понял. были там товарищи. Там была целая куча таких ублюдков. Даже мои родственники были. И такая была история, что они говорили мне, ты приперся с Казахстана, у тебя здесь нету родного брата, матери, отца, ты сюда пришел кровь проливать, а тебе хорошо, ты здесь такой бандюк сюда приперся, какого черта, да? Вот такая канитель. Родственники бы мне так говорили. И мне приходилось находиться у своих друзей, чтобы не быть у родственников. Но я тебе скажу, этих ребят, я их лично видел человек 20, я не видел 200-500 украинцев. Этого Олега я знаю, но я тебе скажу, что по дерзкости абсолютно он не уступал ни одному чеченцу, самому крутому чеченцу, я тебе скажу. Этот Олег. Есть люди, которые, как сказать, они по своим качествам от природы рожденные, они такие адреналинозависимые. Я знаю таких. Может быть, этот Олег сейчас нас слышит, он, скорее всего, меня узнает, я не могу себя называть. Когда-нибудь, может, я туда попаду, там никто не обрадуется из этих ублюдков, которые сейчас управляют там Чечней. Прекрасно я это знаю. Сашка Белого знал? Сашко Белый был? Нет, Сашку Белого я не знал. Я не находился непосредственно в этой... Хотя в этом рискоме находился до первого последнего дня. Сашка Белого я не знал. Я слышал, что он находится там с этими ребятами там, да? А ты знаешь потом судьбу его в Украине? Знаю. Наблюдал. Этот Аваков, ублюдок, бля, его надо за яйца повесить, этого Авакова. Да. Я глубоко уважал его. Да, ладно, понятно все. Да. Бяхманбел Ибраим, что Гинзбе, что Авиалбат, Дуккадю, Ладушло. Машхол, просто сам киес, дала сажим, как бы, дальдойч.
Тут ситуация. таких аваков было Извини, братуха, я только сейчас залез, я давно наблюдаю за этой историей, и за Парматом наблюдаю, глубоко одобряю. Я сам не очень молодой, так сказать, глубоко одобряю все идеи Леона Ибраима, все идеи радио Маршо, раскому атаол, она восхитывает. Шундере схил, аж дати куштол, аж арбакабо, некбой, дел резахульш, далды она шарбеш, хар аж маала, хар будулакши, ублюдакши, вахатабеш. Да, мулахдон, идет и кошер, да, сартабош, иссадвач, да, пасти, да, белла, хох, дунянчур, отснул, сахум, садисна, сер дагваш хасун, сер дагахелли хасун. Ist ситуации, чордона, чордоглиш, ашусо хамета, шун бакдеза, со ашу хамета, примерно 90% буду акшбу, вейбеш, голиш, ночи, кабеше, абсолютный буду акшбу, конченый буду акшбу. سانوقع حيدا قاعدك ايش ساس لوزر كل تيزا كل سيجا حيدا قاعدك دا يشوش دوي ايش положению قزح не то что سيجا Европе бо ويستح бо комета ايش ситуация да хватит осна хватиш матбач قزح болчар дучдек сиги да хватиш сах болчар нет сиги гергер кыболчар давыч савыч ситуация дисмовать. Моту бог и суннач кочтар бог от разряда дирзнали. Дирзен. Угр пайбоч. Вы не то что хасун, вы ночи, хетевити дох шлац и со бададиша жимвождин да хохене кацос хозавина усо чувстанца усо чувстанца халки ен усо صوت عجيب كيس دي حدا هلا وصل هم بقدر دي زح نوختهم نوختي اج ساهنس حلقه اشدوزل دو اكرست هم مشدونا سبيزيج موسهم تان دغوايش جيمبوش ديندا اش عامش وصل دامو صدا ويالشي по крайней мере, حقه شو قو صوت صدا ويالشي قو وصان دوحة خطر بوش بدامو إيش سيتواسيوش حلقه شو но جيم تشو يو سيتواسي بقدر ديش بس كريم يعدوشو إقاح داديال شوت عجيم هم может быть عجيم تاني سوداس يابوش إي أويلوش عسوسا إي أويلوش شوت أنتي ويسح سون بيشبول أنتي هنز دقيوش تشو دات س مخشو إيه عند أمت أخل دوتو فدق حيزنا وإيه سو هنس تاني سو هنس حزلا هنس بوش ستش دعوة إناقواس سخير نروالي إهنس صدعوالي إخزي موش حقوش داسر تعبوش رتا سدواتش عاشوسو سوالشح وي نوختهم داتيقا شو داتيقا دينا الستسي وقريات سوالش متاع سميل وقع هو غاشوها قزع بوش بوخربو قبل يدين نوختهم إش سن سبيسا كورجر سبيسا دامو واح سيداس سنانس عاملك تأشلو تغل إيه أيمشو سدا سنانا ومسو داخلي 34 году арбаха бу حمت казахстане سنان سرسو يسكري او داخليو 35 году аряха раскулачит бин шютер буш тайпан вежен робош со валандову هم يتمسوا بوشو كيجدو لا سيتيتنو يبوش لور شواتس سيتيتنر واتس
إسانو جيزري إسانو إمجواشين ورندو يقع سون مالبوش ورندو يقع خلق باتس كيتساحهم على سون اس اوتس شو إش ديستروش خنا اوتس تمسوك دقائق حاول إنه يعلم ديس وعام ده حاول إنه دحر حاول إنه عربو دعاق لك ورندو ورشون عنكر لقلي عربو إذا دقائق لأرسون مساجي اوتس تمسوك دعيس لأرسون إيش سيتواسيون هو خود إنه الأربعة إلى ساجم تقي ترون ميل أربعة ورا وش تقي ترون شيء علم حضوا شلون شيء بدو يصلح در حضر شيء حبي إنه ناق وسواس هو أستاذ كلي وشيت الوي ملو ميسنير وي ميسنير تيرو عنكر واحد ورن دوق بخي دو نتحول شو عنكر واحد أكثر بوتو بلا إذا واحد أخذه هنا نقطة شو الآراء واحد إفاتها is catch the lats ورندو خلا كروتش يعني إذا شير دي خلا يا خلا تأخير ولا ده استخدمنا صدقة ده إن وور المساء يرودن إفاتها وي catch the lats إذا تنقول ده عيش بالخلي موي ودو قوي إذا وسنري شوي مش داير لست أصنعت شو تخيلنا حقيقة وكيت شاربات والله بيوادو هنا أصبحت أسبوع بيروت أم النهر بطعم شقبة شوطيح تو هو معلق دعان وجد سعبيدي ميري دايليس ساليس بلجينيش الله خزحة نت كذا سنة صدق نانا وزري بوس بلجينير أحسجها خطيبا جرجر بشه مرتن إربو بسونام إيش سكوت بحكن حوابه إن خمت تعدونا بقدر ديشه دق بشه تقول ديها بوتش سيها بوتش وصلناهم بقدر ديشه بقدر ديش بس برخوم بقدر ديش أكثر إيش بعندوش خصيح بيدرسوا يهدوه سو تشوح أقدر جملة جور خنانش سيتواسي جامبوتش أو وقوش يبلجين ديك الوقت مدر ديك سلاسون سيح بعض يزرسه سيجر شو سيح بيا شو تهاتك أنتش حول دعول صعول بوش لاتشه إبو إكاكراس إبدو يسرعيو اللي يتسجح فيديو صار تريزة وصحجم تيس دلت وصار ثاني بس مرة تعمل بريش مو صحبو قل ورس مرتانية ديك بس شينا واسي صور صار لي نب خاصون يشمل شو هقاري لدوش كتبوين بدولاكش سيجر خزيشون سيجر يا محمد بور مرة تير ده خزيشون ما واس خزة داج إلى الواتساب إذا هقر سوبر جيرو ما ويس شو هودي نغايشون أصنع واسو مرة تير حاليا شو على شيء دي وش بي نقصه وقتها تبشتها كافر وقع كافر وقع شيء دي وش شيء دي وش ابسولوتنا كافر ولا كافر ديدا ولا شيء دي وش يميلو سن حدل بور حدل سن هو يخكل هم يسون ليشنا أسرع سنة ونخرج ليش عايز ميريو والله بالله يقولون استشنير سخينا روشون إذن أقواس صلوا أحبو شيء طوب أحبو شيء أت يقي أحبو يقي بأحبو كنت بوي شيء يتحبس عن بشون سنسير خاصون سن فاميلي خاصون يقولون خاصون إميشا عشبو كنت بدلاك برش أت يقي برش مجوك شباس مجوك شقي شو هنا يقي دالدر تولك
Шейкой бахандолши, дохундолши, близко, короче, ген был абсолютно всей жизни. То, что более-менее, серьезные, книжки аж, букварь хуйцы был, пассажир, бацу юка. А Сандина, социгавац, от момента, с интавяло, с дечечка туцига, юка васари, с ген доч, тига сагол ялла, сигт ивана. Короче, Исагарая Мохаммади, Сунцанец, Кичаши, Конакваси, от компанию. От сметер и пацан, ши пацан, цаню ахалу, и до бах контрацер, от гангрено бушен, штайпан, бадардиш, от жука баршун. Сервоку, вашит анзорю, сунхица дагё, лу ахалдер. И за сануман резватер, пацан резватер, я хокан резватер, я дудаев резватер, я вахабишин резватер, гас сану, ши, цегул санок, чемухул, ши, таамылёш. Что да, она шуна, хокана, ден, она, положение, сега تسبل شنعات يتشخل هقار سجع خل واس أص ديشش كان دوجيس إرشامبلر أخرى دعوان أشولي يضل أهرى أصلا يقع بول مجوك يقع خل بول رجريبات شن هقن سجرا هنس أترى دعبوكش شيء وقلت بيشن أنظر بوشن وها ويلن وبزوجك كان يتش بول شغناها شن جيم خو شوستون تحسخ التنقيت أو سجرا بخيرش وأنا هرى ديشش كانت فاميلي يوسف تاع يوسف أخذتن إزبيز وقتنا وقاردوي وكوكس كان تبشاتش دوي كما وقت بوش هس بريسال دويش شي وقو هش دون واحد بيلن ياتشخناها جيم خو شوش هو بوسر فيجريش بوهرش بوش دوي تحسخ التنبوت إيش ناخ بوش تاع نقطش بوش نقطش بس إيش هم ياتش عبدش ولا توشن زودري دابوري توشن هم ده وشن تتصور شاشن توتر يوز توشن شيء من زودر دامس بور والله أصلا ده تسعة عنصر سويش أصلا ده تسعة عنصر نصو إسحهم قا والله بالله أنا صوت أخي أنوات صومت تجاو أرن قحتي أنو نص سويش وي سويشين تقعد نقوي أو استنبأت يبيخمر ولا بيخمر بيدا ولا سندونا لقربك ولا والله بالله صوت أخوتن إمخ ولا سويش صوت أخوتن ليرو صوت أخوتن قال لك هو ده ختيوا أصلا تحسب على لوسو مخول إيه سندرة أصلا أصلا إنترنت شو حقوت دونا ليف الله سجراي بوش يو فتح يو غاز عربي مخكر حيان Serbiya büyütür bak. Vay büyütür. Sagara var Amerika, Sakız Türk dinaş nesli familya yok Sagara var. بس أبي يشبه صرنا var bu. İsminiz bu hayvan isarnaya var. Oğuzdan bahsa hopşah yok. Подробности мои. Üç haber, üç arba metekler, o sagara var. Daynani bu, Kirgizler bu. Takmak boş bu, yurtlar bu. Üçe, kuzara, витаться сейчас Киргиз сега положение са хамши бо са ублюдок яла сега нохчигер бизнес хавакши са ситуация сега са нақвасылда са компания гошкат даган са положение хылытра сега сега аметти газ херметтик хер дуаш дас яла со Америка да баган ибериш кигидоша от санит эдона от джохар وزبش دوی چون جوهر جهر تتسأتلن سقول غرش أنا سا إسبانياتي وس سيدا لا تمت أحسن الله سقول دوغلش إيش ده بغن سيجا حلق بيد إبيرش حلق بيد غرش هن نرمال ندو أنا شيء عش بوله بابا أنا أوستان باسا دو أنا إتيل تل بولجينين سر
إيش كيرجيزير بوشون تكما كير بوشون يناخ هتيو توناق واسه دون سوسيال سو ها إيش قونا خلج ها إيش دون مصو اور إيش كيري دودايو مصو ها قوبر داش خلج حبيرش ليل يشتك خدو هم سهجن ها ناقواس حون دون وبيش يلا هات غرتش دون هوش واخو عشان حق أنت دون أبرز باني وش حلق بينا И Олштам бацаха полностью войнохчи полностью бяхдяш и хундайтен ахнавас. И день шут яхдуана вавал валиш мавар худавала. Худа сахум хояляхдуана. Yok udarma yusar yinek diyorna. Ketio полтора миллиарда бусур бую var yıl şu her pas само sadina ногти чудина ketio то же самое от Франции от кварт хабахн из ублюдок сюда ублюдок сам мадас ногти мабасиш аш мабар до кандин дала до шуса и хаштикат и хаштиката халхатиката мухатиката тоглот квасло هونداش لو إناقواس سان الدين باندوش سان سامو حتقين هو يوسه شو حضور راكو هونداش لو إز سان دوش مداتس نقطة دوش مداتس هم تعارنجا تسلوش خنا شيء قو سا ناقواس تسلوش خنا قو في إقاتش سا بو إلتش أصلاً وصل دي شو أنا خد إلى شو خروبوش إيش لاتن سيتواسيو يقطع بجيزني إيش حلقة حلقة إندوي أقطع إيش سيتواسيو ما تشامبوش Давайте посмотрим, что заставляет их делать такие выводы. На заснятом фото очень хорошо видна структура волчьей стаи. Во время перемещения они занимаются... В открытую картодица, хош Петр его сейчас румнаш. Хош действительно аудл шо абсолютно гениал. Пурхоз дел ой, то нох чемата. Арго. Хуй саху хлишлач духна хуза. Тамшин хумдошен. Ас дуклис хердуас хуза. Теден баш ашусо. Буквально за и 3 шахах. Я 3 шахах. Мета областях كس شباشكي بور تير شورت ناخ بور نوختي في سيمياش بور اق هوك بوها بولشاك كرس دوق بقزح كرس دوق برسوخانح مسني باش بوه اسبن هوك سيرني اور غاستي نيمتوي بلاكش دوق برقزح اق سيغا تصور انتم شميري حقا شيء انتم شير اق تصور سيغا كلبش положение холер وي سير حباحك نوخشي مصو بيتش مباسي تتنلوري شمايوي ممايوي سنبش مباسي شيء تصوي نخ بطش تصوشي صح ايمن اخ البسن الخلش خناها والله بالله 100 200 كيلومتر 300 كيلومتر سيغا ايش سيتواسي خله ارچه خو وي قوش كيتي سيغ دا بودي ساناق وصل دا يخش وقت ايزغ وقت يخش لردو تخو هنس داتس تغن وغزالة خلقي ايرپورتا خلقي بلوبوي متاح نوخش غلغا چون كوچا بغن لتش خلچه اولغو تب كيگناخ مليش شاش بوباتي سخوش چخبول سيتواتي اشتخيسل يا اشتخيت خير دوسول نو اشدو حلق چيشار غوش حتى داوش خنا إقيتش دونه أتمنتش سان ليتا ليتش يحوقش ساني ساني أتمنتوك شو بيعرف سلال خلبو هنس داتس هنس مصو سيمت أحدالبو إن شاء الله الله والله سبحان الله مبحان الله شو خيهم داتس خيهم داتس أربخ داتر بالله بولنسيو إذا سنو نو سعدو ديك نيسلو от юкова гърцоли халоч ихлдук и ногчи ома и орм хербуй والله سوني خزخيت حتى تعين شو ولسار إز نوع أورم بوي
os ormol lattus duqway ilatta yidu alkhitsun iparbatsan beşki haberbu short waynuqa dal etto bol devreze khilsan ist iduksa dukka nu shogadu otluk etsawalo shokos kentek hawal aldu hawal حاولت يظهر حقوقي وعيتوسو عشان بيستخدم ورسو اش ديتشنا مسوهم سوريزا او اس بوربا لو سوجيما وات تاغان زينا نو بعد ديش دوغ سون تروشو دولشخينا سون مخيل دوغ دوسا كيرا نوختي ويزن دوغ دوسا سي حلقو اشبوهرش اشت عامش وسو نوختي مات عامش وسو نوختي مات سان خا Aren gahdu to buha bolchar tolar lor wala billah nat hana taytnar shekoyoch ish da taqir duway os gastish went Allah tirnak dit lurdat er mugdakhne kha er dakhli ilernek kha ot shint amahfellik kha hinzdek kha خيس لردو دامو دخن سيسن ات كريم لا دوستول امراز لون هيا شوب مصو خيس لردو شك دامدوك انت دامو زسيايت سونسنات اوكرايني اوستر زسيايت سونسنات شيشنوي دامو دال اتو بول شو مسير بيخمبيل دوكليسرس ديستخل ودو لسه دالش لا مو ده هو دوك دوش دات ده دي دوش هذاك بوش أي شيءات ده هو اللي يقرأ يس absolutно يس أصلاً ده شيء كويس أنا أول إسكاس شوين دكتور خزة أنتش دغيرتر دقدر Boşa, on kazışın değil, tamam böyle altın hakikaten bokurt boner. Bokurt boldela, sadagloş ist asvuk takalor dina hometti wachen. Bada disha, dehum doçsa os Ukraina idviznak yolelschana. Kidahum atsakil, otsar buhu dina tasvel hu dina boş ist dagah oelyoş. Hinter Arschfuchs schon der sagt du. سؤال دو وين هنت حوصر دو عشان حجمك مش مدوي إذا برضو но что по жизни человек действие хилу حاطو إجدين ده سندل ويتسع إدويجناك يولي الشناح همتا خي أنسا أش همتا بلتات سداش دعوغان أتيوق أخلا و تجر ليخر سون بقدر ديشة قدرت عبغان نقطة سكرير سون نقدرت عبغان كرنا دير شكزاح يرسون بقدر ديشة صدرنا شات سدالير üç çat bölür hund erse muattona ve nokça muattam iş o qargı çaxarson şayğas ki muatsan qeyr muat xason bu habol şey iş o minutka işina qasgin çat versə ona şey sermatta riskilç üç melt o çat bölür xayşon moment يتصلون سير адрес хатнера сона вадин диш она когда-нибудь гош кетер дуе кырган дарвар иши шиказах вор помбове анвар иши кедя представляешь себе Вайца то помбове миш герза стоял шорт иши вор шо минутка гир кош минутка إذا اشتغل دي شو إذا قول صار например سون سخينا ويتاع كذا والله خلون سون ليش نجنا شيكازاخ ساعات بيستخل ساعات سون جدين بيسن سبيسن ساعات سون سجا
Savur adreşe da Kazak nohçana o da berkan orş ungarç o üyeşçena nohçı kente datına da hayır sen mangala yok hiç. Allah o kadir boşu hadod abuda sana o vakit. Ha ne iş sakalla qaldı madeni yukhloru. Hada da var şey atminat şirkat burikat da var расходимся. Mazet ezerkan nohçı o avulli. Ha qaldı Allah. Allah قال مالكش قال понимаешь ли بوزودين قال هذا بيرجع خدوه يرجع خدوه زي ده نان تار كوا تشوف الله هو يالسمش مبادئ يشترونه نيت نيس ولا تي وش ده دقيق ليش ما زيت إذا كان تعاول قال ده هم أنتوا يو الله نيت نيس ولا شوية تيجي يبغى خبر Kazak var mı var şu Kazak var mı şu 500 milyon yıl har leş yatar 3 masa yakın bu 100 штук 100 100 штук masa leş Horş ezerçka da bu söylüyor leş bu iduk no No khilata otul audulhum das haja otar haqilun dindu dele çerlegu çer değil bu Allah çer değil bu çer muat çer bu оказывается ona misk nohçi da bagana üç bahandoş da bir şey çıka bol bir şekilde ezerçka ahırşa her gezri ona 500 milyonu bu gezri habakın nohçi yok nohçi şu tam sabina sun ot gali yok ginek ona примерно ta prit yalhit çok vuxsiga gin yok asnaq vaşı olarsan hoş hatsa bakç oy var ustaxlı qorşin kan hoqas qışlığına hoş ha bakır hoqar tuan bini bor düşürmə də o ekranı hoş hundli hoş haqiqan hoş ha bakın qız şey xalat şu quza son günü tav döhar günü çapıya var haqiqatan yaxdı ona iş son haqiqatan afgan barmaq şu arboy basır ta buldu xonuş var bir iş yok Хостахил чинс примерно ладно украинцам царца по программе шейца от таманюк амбе уна унсор энти барыш шейцас хуман хабахкан барыш войнохтис балбос басырыш фактически шейцат опыт яка иш бахкан барыш но камелдо ше задний ход целуше до последнего шлата лятарцига хохара هنس خوش حبي أحكن إله خرص بخيال حبي أنا هقاستشين حبيسة مو سو قناة شو سبيسناس هنا عندنا قاعدة من عندنا جلون ود قاعدة هر وينش بو هر هنا عندنا جو هر هنا عندنا جو واش هنا عندنا جو الله خطأ بخلق قونخ شاف سبيه وينوقف قونخ يسخلق خطأ بخلق قونخ представь себе она مش نقش حلقة ولا أتخينا شمل بالقونخ هنس دونا خطأ بقونخ خطأ قونخ أبريوري вообще خليشات هندا خطأ بموت بيت هو قونخ دواش ذات هم ذات إذا سون قرق خاسون إموخ كاتش خاسون أسويت إموخ كاتش خاسون От Мартантер Амхаду Гарбош, Хестер Бушун, Ахмаду Гарбош. Полностью, и Мосухум чудажен, был с помощью них. Ознако, что через Таджикистан сия вяла, шиесан хатакин у инагваст. И хата Бошу, и Кик. Хатакина, сега, и Саби Бош. ليلين تاتشوخ قاعد دو تا هم وات تا هم يات تيغا هنا عندنا ابو وليد بوش تاتشورتور اذا هوش موسو بيان из динвисен هون اجد هنا شيء абсолютно تيغا через سعوديته حوالي شيكه زاني شيكه распределять باش هرموسو مجوكشن اخ حتى تولش باش ملشبر يا اخ تولش باسان تو مجوكشو قسق ورموات От момента ахдой и шел и движняк его шена. И капекс бахандош. Хохар финансирует даш. И абу хуерцен харасон. Инаквас дуана хурт элдуана ше положение тох матерхана дуана шит асаскачит динацу хосмосу шаш болча бита.
и свиличу багара имосу истори дихасон цюк и багит наш хасон давагнак примерно хинс с Эрдогана от шинбаттаха шинбаттан юкаха примерно хац дудацагасон но сюк хаам бинды мадар хадисен примерно та эзер соу мартант كنتي دوي دقباش حد ان ال خزسون سيجار سوليش بولشر سيجارتري положениёш из вообще тана аур дош мадахси и сюли халх вахош бин мартанти вежери قاعد сюли мабарис в основном имоссу и ближняя карта интернет центральный интернет вахош бина и олштан баса и ёл и дерьмо яженеш ушмубар и беспредел яш жим шемеллег та сакбешвек халуч сан и газнешваш иш далуч сагр иш юх шекер герген шабах сагр ахснеш дош лау и хум шмаду иш мало сан ху шмаду сундела шорт ан болша абсолютно ногчик амма полностью атрофироваться дир гоца дирцан годацан меттиксейтер хун яча цалильник беспредел абсолютный беспредел тупорылый конченый беспредел тупорылый нахбар тахуттан دادولی نوچه قام تعداش دين بوي مش بيكون شو مسيري خاطر درس خليف خاطر أجي تعدي خدر يشويتي وخاي visst hur ärligt det är. دي كردوتا Well, смотри. Visst hur det så просто поклонник буду под расписал, но visst hur كيف عارفين سكوات عاوزين دقهم مش مسديس دقهم مش نسون دقهم مش سون خوش سبار كالخو شقدال هم مش ليش абсолютно провокации абсолютно глубочайшие провокации от Сюли Бош Валандинок из абсолютно 1000% убеждения от спецоперации поддаться дельца бса бадерди шахеч аур хуадина тихум дирдерца нохар хум угр аттик дайтанца гаскиш петева угр аттик самый простейший фурт элды ох элды цан ох полностью шун цагаsun вай ладухча юка أستيروت يقح خلش يتسخلت سبينجا أت يقح أت غال يقح خل بش خربو الخيتسون صار حد يتردون أت بوشد منوتكا دقوش صاب شوستغي إت ريبرتور ور شيء كامل ثاني مصهم مدر حقوش تعديش أس يقع ريسكم حلقة سومين حلقة بريش أس منوت كعبر شوط عن بول شوط عن بول سو 96 имосу уже все перемири вот хинси شو عبول سبوب سитуация سيعمل وصل تجاه هر движение وما اسمته هر ده شو مقدرش اسمته حق جولوي يقرش باخي يقرش بحسك حبو كيمش توخي إمت الشيء من دا يوغل سابوجينير هذا أن موسى صوت توخي غادنا نو صوت دول دلقة صون دقوك أنت بس هم ريس خلدوي سجاح وصاريوش لك خخر إيديولوجي он бали son первый раз выходит бо хездол дошли где-то с Эрдогана
بالي خنوي سو سنا واسبوس تسوي تأخشوا حالخ دويزة где-то до полгода, наверное, из Уханьюая, яхки юх из. Сега, саиш, на вашсане, сега, доса деде, исен метя, цин, итино, даш, шардина, цин метя бухбуч, да, то, ца, ялхит, вырит, тахеннер, кигинахбар, оушкет, что, и бухбуч, белхибяш, сарах, оушкет, гитар, поматуш, اوش tam basa mulch شيء تخيش يجينا خيرنا سا يلامس بالبوش واسر صدا بدي ديلا ابسولوت по крайней мере суне бывшая нова сега веер сана вас тоже вот вари зима вот вари Украине дай сай деши лил да шоди ах хасулчен ну ца дирен ца спортивный вот ца миску вари شو يلخص إيش وخبيس بروشة شو هنا سافر وخبيس بو كله تاع أخو ناقص كتير سخاء يخ غلا شيء ورثة دايش كان إمدين بوش هو سانهنا главный ревизор при Министерстве финансов Чечении Ингушетии хлопует шалозер أخسنجا يوق بيبليوتيك أخسنجا يوق إنسيكلوبيديا حقات سجا وخا بيسبو خدو تاع سجا حاجة صوتا وخا ميلو خدو ميلدو أنجليشان شكوشني وزي سنة تايتنر يس يوش يتساهم دوش بدر ديتشا تيتا أن مولشور إناقواس تيتا أن أنا شاوشور إناقواس بيبسان صوت أها يبيرو توام شق بياتشا حد يرزق إس كاكتر حد ريسك حد يرزق إس حتام شيندوش فقيت نو سوسيجر بقدر يشا يسخبير مرتن تحضر يول إستوري سير бун цигабр полным образом согласен, как допустили. Джо Ардин Феларецо Бададич. Это Дитер Дасер и Санё движение. Хотя Мусана не так хлопчулись, вы ночью юка Рошен и Озбезом Дацабахкар, что одина и и НКВД, КГБ, агент, список хацаилгач, огиртери, но اسمبار صح حلقي انواصل سون صغار سитуация اسكنتش دق حقول ورطود شورت سخندر как раз угар السوال كنتي برش هم لدربوش اساب قولر ايش دونه ايه انت تخن люстрация اوخسنخ люстрация цая хан бали дер дугар йол положение и так бос هم وين духал дер душон люстрация бошум دودر دري تايتنا شوق خيسخر دري وشخر دري بوشم مدار حديث يزر ولي مصو وحبيل بيزر وحبيل شا مصان خو أردر ميل سواش ألجم تتوه شو يعني شو اللي عاش بس باستش إيه من إسبيسك دوتش تاع بعده شو تيل دير شلون هرش تاع ويس بيسك شياش وين دلش تو زيادة شوي واحد بيش شار أبلت شيء هرش نخل ويدايش البركة مش لا فريق ده وين حاجة يشوق خدعة ليه وحق ده شو دي خاصون بيزم بس سرقة سديدة عندنا موتوح نش أشبو سديدة موتوح 37 году от Грозинской крепости от Шадуана توقع وين وسديدا سون موقع نش سيرتايبنا خاصون إيش مش بخاصون بقدر ديشة تعدي عدو تساعدو تسوهينا إيشو خذ كذا ثانية سما دير زناحة عنكر ويقنو سيرتايب مرسك سان ششن شرخاخا هند ويقن مو ويقن إيش بولش بو شوارت بو وين يقى نقطة بوش ليش دقيش примерно процентов 20 сюли был
وينوقع طبعا تدم بنيش أص كدير كان جونا لاتشبو سن إسكر دوي سن دخوتين دو إيش أخسن جونا سن زستلوم عشبو دوق ستولدوق سن حبول باش شيء بصو تشوتش سبت جنيشن سحني نقطة سبت دويتها نوقع حجيش بقصت حجيش نقطة سون نقطة برش حشان بود داجا غلغاي نقطة قصوص فوق أرنجح دوك ينسو نقطة غلغاي قصوص إيش إتسجلت شو عشان نوقع شي نقطة بار غلغاي نوقع إيش نقطة سون قصول ألشة برش بو أس برش حقوي نقطة أس كمباني يوقع هنسا أس جونا حقول بالبي يقبلوا كشي سانوقع سبتي حجيش برش حجيش سق نقطة جويشون سانوقع أس غرانو يشون يدعوه إيفنيز فلسطينسة سانوقع جويشون ساني سبت ساني سق دينولدو سق جويشون سانوقع وموات سانوقع سق موات سانوقع يبدو يكويرتير لك إيش لو أنا داو глубинный от ЮКР, от ФСБ, КГБ, НКВД, царские охранки, да, может, селекции им хагубин, дохватин, هم مش ما يشيركش, هم ما يعيش. سنوخشل مدات سرقة, نوخشل خليل مدات سرقة. به günah doç prost haes nochchi haes taçu bilen teklette nochchi visual nochchi dona itsgomot teklette ona ya kazak virvat ya gas virvat san nochchi it nochchi roşkat hokan itmo roşkat nochchi wir ach nochchi buş bu baş nochchi ser dog das nochchi ser dönel das nochchi ser balksbas ser sibat das nochchi ser der das nochchi baş nochchi تقصد أتعين صوت ديك بوعبود وانهر كنال شيوش ويستكل يشيوش دال دي ونت دال تعدارش دولهر دال دي ونت هو أدينا ويهر أي صداح بيت بوتش دوخش دو ويهو دنيا نشاح بيت بوتش دوخش دو يخليت مقردات Вот парматан резусо жестко конкретно висхолиз дал это больше сейчас зима будет новая белая сорезал шумду эсдичуна резбушо абсолютно саграм шекоёч нис нек бу ашаляцэг дам лавай датакве бу соволч мета سوعشوا مرتاح هو مرتاح بول أبريجينش مدر دادويش عشوا سو صديق خوش إيش تلخن بات خوش بوي خوش تلخن بات هو примерно 90% ترشي عربي ترشي أسكر خيتوا شيء ده تامشين سقيسة صار خاصم خدو خير خورم بخير صار أصلا أعديك له شبور بوي هوش Zuldelas دقع ده كودون ألشة شخص دول سرقت يا تسبل رسبرسن يحتغير تنوش هم التحسد سوش سو هن سوقعن هو أدينا إأخشنا سودات شيء هو خير دوك يورتشكاي ماجدك شمداتر هن تدن بيشوسو هن سان ماجد كويو سخي إن بولتارنا دون ماجدك شداشبو دولان بس داش سعوات سانو إتا أخ مولي دون بيت بوتش بولي يوصع قوس إيش قاتشنا فرت أولد أنا مؤخر تاخد ترشيته تاخد موسو باش مبو تنسلاش ماجد دب ولا ماجد دطوخ إذا إتا عند عيوش فينانسيري ونيو وخير إمبيرسكي سير فينانسيري خلشان خوقع شيكي سر كتاك دات حماجد كدير دات أغرامني كونكريتني ماجد شتوداش
Это хор юрта, чудяч лухар. Ну, хорш бой, хорш садик, церк не сурбац, хорш шей бог дабяш бу. Оцент я. Иш херсон. Вай нохчи, оцагур цар датар бир бач шейх. Хар дурачокш. Бамбу, но иш кэс бу цар, акучивать бо, молодняк, акучивать ё. Молодняк, все равно халк. Цен нохчи вегуй, ше цен нохчи, сомненишхул, цен нохчичун. Цен нохчичун, да кеч қамнышын, цейл, логика хул, цен нохчичун. Цен нохчи, хумна куиршватчун, мысль развивается. Трус, конченый, ублюдки, цанмет тасец, тажим хайқал дос, дюнел досына, ойлёцуа, хэтё, харди чухардата, хоко худуйца, ады. И хума нохчика дадах турдатсаг. Хобашара, газпи гиртан, солхах, арбиш гиртан. Даму уладона, нохчи, и гарч, даватын дол, диттуй мощный орн бол, саг хума далурдац. Хорш, قيسلر بو هالبحيج قيسلر يو قاعد اخردو ها قيش داد ورزدو бесполезно да муа бях мобил дуклерн инса аж болчун тажим ладу ордарас мысль ява قيش космос, ощущается космоса, ли сумдовые, ди сумдовые. В любом направлении физики, физика, физкультура. Шахматы. Космоса, как раз хатады, веришь, алубурак, юг, жим, иша, колёк, хуй, гоу, что ты отсеквон, завен, але что ты Аллилуйя. Потом там шим хумма дати, рабиня чахты. Представь себе. Не, أصلاً قومات بو خطابة إدعبيه كنوري شوكي إنور عار بو خزنك سكافاندر سوين سهلي ولا خا. صابورده شوخو شرف البراك حتى كني كوينه. إذا موزي عقاته شو أريدو متو موش شوكي إنور حنا شاء متخيل كويس. Ja, царь Суэрдухан, оценка, хинсмо, сукет махати, сега, безвоздушное пространство, там, это бесполезно. Царь Суэрдухан мысленно перенесся, понимаешь, мысленно. Силой мысли, телепатия. والصوم تقدر أغير مو بيس يطلعمش واضح يا ضاحوك صار ترمل يا حمد ضاحوك صار يرشوا شو ما صدقوا لا صبر ده شيء كنت раз Оля само хаттер дишло так صبر ده засомневался хан жаплурду Оля да он раз он сарах да он наскочил на него скаканул заскочил. А сега она, представь себе, она в стратосфере, он на троне, он сидит. Дорогой, вот тебе Иштаирдуа. Фурт он соскакивает, урну он дает им раскладку. Как, что, где, каким образом. Sabırdaş yani poğanla var sigal üçol İsa, Musa, stratosferi, ионосфери, магнитосфери, цуюка бокшкуш. Бадер! Конечно. Свет Бергер, сунца хуяр там и целок сунцен, целок Австрия, стратосферия, чуквас валагуат. Сун генетия тига, сун духал قيتالتي что خطابة شعر جنيت يا إخوة تدرس من شعر بوق يعدل Аллилуйя.
Amerikanske kinokкомпания 3 Star būs. Tā piramīda hulks un dahuts, jo elbrāk, jo šit ambuls, ginīšani zastavka. Emečāju vairs, Степан, маршо. Amerikanske kinokкомпания 3 Star L. Ну тигаег вообще цахаз yok doğursan nek mavi. Вай чохе إذا تعبيرسن iştaponiye İnsan diyor zutçun kort bulsun. И царь, и сказки Язушкина, и русский народный сказка летя, и конек Горбунек. Тахала сеймнени али примерно альбурак бухбар حديث ذات خدي عايشس типа крылатый конь, пророк засмеялся, 35 зубами пошел. Ты говоришь, алех, Бог будет на чувствуй, альбурак, леутем. Ну, сега тюн гахар альбурак, хахич, айшас гахар, хахич, да, هرهوی چرتاون هونته سلیمان خو البراک یارج یه تم خیس وچایوش بخورد که خود سوسنا تخ تون خویش مو هرهوی عبودی ما توخص البراقي ده شو عايشة حتى يتجي هويو كاك بخام متخيل شو يتنوكسن هويو типа Сулейман хальчи хальеза за вахар короче смотрю кюти а бог шуксу бог цигер хабуме уэлкэ туксу сбал. Ну просто цухайна и واحد еще досаз хла максимум хлебва и واحد досаз дучунг так цухайна из-за простой человек мой вайсан так он не знал Эль-Бураки, не слышал даже про Сулеймановского Эль-Бурака с крыльями. Сундел, Ishтрасел, Айшас, Хаич, Хайна, Цухайна, واحد دوسز долчух дарду. А потом уже واحد дуэсэн, Эль-Бураки дуэсэн, уже цунтя дайсвага, ну, избаха кар. Но соба дэгдич та сомневается, докас, сундельч, та чуху шегер из очень эйсвинтурисан насорок. Или муер из та от своей атмосферы потом до полностью шейл галактик хайда еш, вселенная хайда еш, ты халаэл. Первый, второй и так далее. Небо, то есть. Скафандр исполните, скафандр. Ла Тесла, хажа религия, еще в религии сейчас, который, ну, самый знаменитый Ешуй, Арьявлёш. Сун и хинсхана терхи, траон религии, салабирин, кяс, хольта, мифический, греческий, мифста, хольшо, салабирин, чур, цавайлус, да, чуявельч. И ты не можешь выйти оттуда. И христианство, и христианство, и шайл, и мусульманство, короче, все религии. Если ты зашел туда, пару коридоров прошел, уже ты не выберешься, отцал на другой стороне, короче. Вот как-то вот такое мне в голову пришло, как будто этот сам лабиринт сам. Всю жизнь ты будешь там ходить, так и подохнешь там. Нога сам сатейдиком, чуешь, по нитке юсова. Ну, короче. Аль-Бураки, реактивный моторхампты, мог моторхампты. Банда как раз таки düşün, ты коюшин багон. Зайдешь, не выйдешь багар. Выйти, да? Вон акиром будешь страшно, чтобы ты не вышел. Обратный ход, короче, отрезать еще он тут ир. Зашел, не вышел. Вход рубль, выход 2. Иду и любая религия мира. Любая религия рассчитана на быдлу. Если в голове две извилины, они никогда не пересекаются, он никогда оттуда не выйдет. Хотя бы изредка, есть хотя бы почка от этих двух извилин отойдет, эту почку они сами глушат. Глушат страх. Самый главный страх. Вель чухудутя.
Вельч, ютя елсмани, ежуржга тютя. Все, больше ничего, больше ничего. Дебилов держит рай. Просто ты уснешь и не проснешься больше никогда. Это сладко. Понятное дело. Все, ты уйдешь, будешь через миллион лет какой-то каплю нефти будешь превратиться. Никаких сомнений. Никаких сомнений. Вот поэтому не забивай себе и другим голову. Но я в этом не сомневаюсь. Быдлу держит страх. Отсутствие мозгов. И все, да, цыгар. Ну, согласен с тобой. Незнание всегда порождает сомнения и страх. Понял, да, тебя. Тем более, если тебе насыпают каждый день с каждого утюга, о, дела хир, хемат де, гунядин вельч, хархирду, вошхирду. Сунам, са, дуням, чуа, ишт халуех шел. Короче, это внушенный страх. Это внушенный страх с детства. Кругом. Сосед, брат, сват, все говорят мосумета. Зависит от общества. Абсолютно. Согласен. И еще, елсмане, и хуян чуда, и талмау, и сам там, умоете, елсмане, хуян, хуян чуда. Прочитать это хую танца, вахлу мадаш, елсмане. أصحاب دويتش تقدوشون إشتهم ووخ ورك короче специально кевер хажворк Розбандина на пятницу хаос проповеди. Тигр хамелзи анвал имам мойтхон проповедь чашвоши. Цаат хазхиет динагляс исламагляс хаздош ушласер кирмиш барксо тюш. هر جري هر شاشين هر خدي شوية شاشين طول كورتا بيتش خو короче وجه موتن تعذر دشي мот бех барсин боши. Короче, тасин курс такие страсти страшные рассказывал. Нас уже асвель и лорчинги рус чек далечена. То Мухаммад Дерсинце Азербайджане Сория Узбек кортошин дексолсу. Нас ба шутигер хамил бошвиг кара листок шнус дуй шей проповедя с программ, да я занятия распечатаны на листках. Всегда хазал дюч мадачу, таза лукаш дюч, казниши, та страшные, короче, суды, тазму он та розны подготовиться, знаешь, хазек дюч, та кирмиш сатуш. Что розны вахе ладушала, веговеш акса. Все вели швари, короче. Вокар халоши бар, темюй. Сейчас рассылать Миша по другим областям. Короче, главное, что сочет прилишен здесь слышали. Резко, вистқали, короче, умозаключение оливайцуна. Инца квертиедин теми сунас, аймнени улура. Представь, день и зуды зучум кварт больш вери дех долш харлук и альбура читам больш. И вери ايش يزود عايشي يتوديس دول اي كروش تيمش دول سلموني ازي تعبيد نيتين دوجاني يتي اس محمد زينك البراقة والخيطون شو خميل دين دولي على مش تعدي احكي وي ستيفان قاموا دي Осваивает, почему вот такое получилось с Альбурака. Айша слов здесь шек тряпичный кукол хилей Альбурак, считам босс. Так, цухен, какая ткань была, инсон технологии, моя цари, пластмассы, игрушки. Сунде, там, представляешь, там, как она шита была, эта кукла. Там, монстр. Как раз таки, Степан Бандер, как раз таки я вот сейчас вот взял и умозаключение сделал. Вот Мухаммад сам на Ишаке ездил, говорит, а что на кише жизни, говорит, верблюд хайнуас на Ишаке ездил. И Аль-Бурак, и тем донести инаксун зуд Айшию от этого, у этого Аль-Бурака голова, короче, женщины. Но крылья, короче, от
этого, короче, عايشة في تема. أزرع هو آمن أوس عوسلس بل تانك بيرنا عايشة أصلا عبيرنا تويل بوانا ممكن عايشة يوزلع كوس بس بوانا Start yaş صورة momentus صورة يعرف Auslandsda صورة يعرف hiç يوصل üretimi عايشة في الوجود. والله عايز قيلون بيشتغلون природе يقول. Start yat Baykanur halvat momentus öğrenme hiç üretimi zaten görsen start temizliği öğrenme ساعهم نعتقد مثلا يلتمني خلج قلت يلتمني هون لق خير دول خلج بدي خير دول خلج هو حشتليو إجر نشكع تبلا سيدر شبار مع تشيون شول تبلا سيدر شبار بار مع دخ داني شول متك دهون لول وتفور تشيون شحور العينول يهور تشي ميل يق يا محمد القحطن شخان عمو إلى تو دنيا عن شعجاز دعتس دنيا عن جارجا مش مية متك دعلوت أصل متك دنيا دع تانشيون شو وعدي شو إذا شرع ليلر ما ورا تشيون شو دنيا كرس دي أصل يقشو يبو ليت لؤك لؤك خير دول دو دقي أنا حسن يعني لا هو لا عشان هو خاطر دقت إذا نشكا دودر تيان لا تواسبو يتس حدو تقول لؤس سيبا سوستون هاوستل تيان حسبي إيران تيان لا تواسبو خاطر دقت فيها إذا نشكا دانش تيان لا تواسبو لؤس دق فاز حقول الخلج هون دق ما دي تعبون حقيا تشد عويس شعوال واسع ما تو ناد تي أنا قولين إيران مثل هون لو İşte ayağı لكن ما هاي عيال ويقول تقدر eğer Baykanur da akşam momentus öğrenme hiç üretimi zaten start مشان عاوزش وقت وقت البراق شو تام عاوزة تبي سور من شو ستارتر يو تبي تعال دعية دقيقة تعال أنا تام عاوز لا تعال تلفون لا تعال تلفون geliyor yego stratosferi diye olacak. Så أظن بلانكيات så أظن بلانكيات ومميتيت قاعد تشاق غلات تعال تلفون ده ليش البراق ضيق الشيء غرطت شيء короче соскочил. يعني صوت استوت вашего рубца دلا دو نتسوناق واسي يوق فانتازي خلم خاصون دونا بشو خغربيش دو خلم خاصون دو انترانا Ganske strålende maldiga och så där. För det ställs då ämkar hat dot så det måste där vill det så kollegorna då måste. Прямо с горла. علي يرولك короче حل رسال شي تاع قرآن عقل سنة يا أخل دخكي تاع صغينا خلاري يرولك صغينا страшно تيس بيلا درك بري Пришон бо. كنت عم دقدي يا أخي اديت يا أخي تسوى تعم دقدي يا أخي أنا يلت من يبو شين ديون حن وخلوة يا سكوجا غوش بولا بن سترويك بان حنا متا غوش با اسبلا اتار بو نيل بو يلت من دعكه وديل ور يلت من عندنا حلقة تعشق يا اخوان يلت من عشان خلوة يعني نعم باك كل جزء يلت من طبعا دين صح التأكران على واقع تيك توك يقول عير بول فوق نعم دنيا شعثار إلي الوقت يلت من شعثار خذ يا دوار متى دبيشن واقع هو دنيا انت سيادين دا دارش دي قاية قوايت نك ساعات دي شيء نوج نزويق ويلات صحينا دا هو وقع بلي دوار دين دا دارش قاية قوايت المويل فسنتي اتشي تشاول كويان عشان ولا غير رجع شو عم يدوس
Шикишлаки, Ашо кишлаки, дуаха дашта, юрцо, гужимки, цигио. Все, даже. Yazma televizor televizor. صورة الواقع يا دون لا تنقض وها перевод داي واش داي تيتروا ما لا باقي شيء كيلو وصل استمراري والله خليك تقيت رونس يسمع شو أوجع مش خربوش televizor شكله Tanč, ir muškā, betēlš, loši, vēlš, rastoču kšieši. Kırdolš tu maila ciga. رقم دو دنيا تاعه دين دقت بس بناش بنوها عشان قرر شيء دعك بوع زوز كوات فوش بوك جاي ده دو باش إذا دقم حتى قيمة مصدر قدو خايم. Господа юношей Хасан Хусейн Харвушон, госпожа женщина Хадиджа Хиролшон, короче, автоматом цанкел бёж буквой. При любом раскладе. Господины молодежи, Оля, Оля, господины молодежи. Полностью поклониться тебе. Бог молодежь. ده لا ده اتجلت من الضغط مؤنة ده اللي كان حلق حقي الإيد من النقطة ده فوق شع الدنيا عن تعدلهم مالدن واستقوا مهتع وشن شين لقش لا دعوة تيل شين لقش شو وال شين لقش شين لقش دي أنت اللعبة وصباح نهارنا على بدلا كان حبل طبيعي As и хум, короче, вы жуешь, да, короче, دنستي دوائر عوشت الله يخروش госпожа عزود لا حنان لا خديج госпожа خرو حو примерно короче таган дакего вехш вокта لا خان جيم واه короче او Хусейн лейхер وا уж господин шбуэч и тависон хили шелар цер бох короче трюкери хайшон ده بقيش شو شان ساعات بوش إما دقيقة ده قاعدك أوقع نسكة كذا هيهم داشوكون أروي نقطع وتون سان فتشر كذا داشودو هايش جسبدين شمتسر بو هايش شيء يالش هايش بونس توشتن وضع دايل هما يالش هذين ده ده تيجي ده كلش بوش تقريبا كلش بعد سان جسبدين شو قالوا Двоюродной сестре, если это приводит к рождению слабых и болезненных детей. В первую очередь, если таком это 100% доказано было бы, что именно болезненных детей рождаются, это не дозволил бы. Из-за этого нет никакого даже порицания малейшего, что для двоюродных братьев и сестер нельзя жениться. И некоторые народы говорят, как можно жениться? Она же моя. Нет, не твоя сестра. У нас в мире не наши обычаи, не наши традиции. Наша мера, ислам и деяния нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Первые дочери, два дочери пророк саллаллаху отдал за своих двоюродных братьев. Первые два дочери. За сыновей Абу Лахаба два дочери было за пророка саллаллаху. Потом они развелись. Потом свою дочь отдал за свою двоюродного брата. Потом сам женился на двоюродную сестру. После этого говорит, что это будут слабые дети. Хасан и Хусейн, господины молодежи рая, они были сильными. Это то, что говорится, они будут рождаться слабыми, недоразвитыми дети. Это отношение не имеет. Валлаху а'лам. الله رئيس غير خليفونا ملوير عمر كسيتسكي هنا مجوغ صحيح أبوي مجوغ دقواتو ما أصلاً عاوز لي أفريقيانسكي ناس روجين سهتا إليو Эш и умел дүйти готтор чуя олсу. Эш и херса амел дүйти готтор орг вötsу.
Висхер варсо вежери. Та шишой балвари отсубата. Что вишься класса юга, Казахстан юга, алхиянусу. Согласен, Виктор Ковар. Цер, вейцан, цер, цан, халхи бяха, тяхи бяха. Ховоца, месседж, туркош, бархуш. Согласен, Виктор Ковар. Притвар, первый классер, чухусан, тявич, абсолютно дебилвар. Вож виа, швейцария, со горхол класса хачил сега дяшу. Са качу швали, мамат, со отлично движва, ишт отлично дяш, чака школа, ишт отлично, чака я карна скейс мета. И ви, ой, царь yok дебил, сун, вот класса, казакшбар, сашигаский вар, казакшбар, татарин, и ви ковар. Царь yok дебил, гениацин, хун яча, от схена дюн, да, хушда, сун царь, туркоша, порядке вещей, шесть побаляш, да точно порядке вещей, что-то не обязательно было у них. Абсолютно дебил шбарыш, терпил шерыш, пейтбол сумна шерыш, тхошинок чевар класса, школе веч, после казах бар, куна, школе веч, اشتعاتوسي советский уровень ашбарыш, اشتعاتوسي школе адвахато, казахской курса бахкетсер. شكون الحضور تخيل إحتوسي إيش شيء تينا داسة بيجي سان كويانا عشبرش абсолютный конченый дебил. Ни математика, ни физика, ни русский язык, ни казахский язык, ни биология, ни химия. Абсолютно тупорылые создания. 100% гарантированно. Саал и шушуни мадар шишхой балуш барыш. Гошен юка. Шишкерч. Ишт полностью шишкерчен барыш. Мосу вот аш был и туркой. Диха райцентр сега примерно 80% туркой бар. Бергиш алсаляш, но 80%. Схана тайпнер дюнел дасер сега схана тайпнер хума ясерш яхкел хум ншер. Сухана дюн да сага вообще нахсах етерсун. Юх мета са дюзел хо о деваши цар тулш маютse баба ана от сантуркочун اتلغيرتن اتسيزل سونا اتساتوليت شو ادينا دوحل بأسدو انا اسوا وانا سيني شو اتلر سونا وس ايسون تسبيش بو تركوچن اير اذا ايش دوشن مدر наглядно дичь там ученые ДНК МНК дочь конкретно абсолютные дебилы. الله رئيسي مارشو آرويلين سيخار ديتر دركاس شويتر تعوي قوشواح وتك أي كوينش درك شو غاوك أين كوينش ملش بو سوات جيم واتش عشبش قزع بوش قزع حق درجين نزواني ويرتي الشتوى بالبر شداشو دوا الشتوى بالبر هوكا اتين جين دايول دا ونو دا تياخولي ودو وچنا انت ادمش دو بوش اشتاد نزواني ميتل ترلي يقشتاج ادمش اصلا عربو با استنى الله آية بيتن أرنشوا أنا عطبي تعالى كلا دقيقة شو صوص دازر يوضع عارف ما نايش نقش دازر وكشوات عم ده ساندويتش في الشارع ليه أنا آية بيتن سؤال خلاص ما نحارم يبقى بتستقبل شو تسألش إنسان هوندا إتن значит هو значит соответственно он лила что вас предыдущий إذا إتن اشتغل إن نيجوش وعبي سنوش كده عقيقة ليلاش نجوش نشون شيء جاي يشتغل باش يزول عايز نبتشي لك جيم نتوش نبقى نب موقع كرساع دين عيوش مثلا أكو بيش حق برز ويات مش بقول ده فعلا سير خمني وعاوزش برز لاش نخوش دين طبعا سيل أيد ده يشلحه production الله ورفاعة لارتهم دوزي удивительных и уникальных созданий на Земле.
Волки крайне свободолюбивые существа, которые практически не поддаются дрессировке. Волки – единственные также единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Волков, то это только начало. Kaut boxug har busog veji boar pituche scherz ad macht bit aji ogums. So deish herzen waydeish do zo dodi do so waydeish bat star herzen. Asao chen way jadesh buit chen noch chriet chen sa el chriet ruf wahrscheinlich. Und das stammen in der Reaktion als selber hat so noch chriet deish bu ma waydeish buch. Har waydeish herz lera tuelleg. صعب يقعد متكوش لاجا اخو تتم جوه خرجنير ويديش هر بدع جوه مش عايق نوق يمكن تشيش مالمجي تعبير صغير سيخ دوق مخلوري شيتش يالك هما داتي وش زودا هر برشمان دوق ويديش خرجن هر اخو يعتنز جوش دوقشم يقعد مت بات واخو داش وقير الله اليوم شكو شيء لا شيء شكو حوزت جوه Den yilo ya magwas yu alchun da dia liron kan yilo ya den magwas ya malwala صابر no شاف اسماء لك ستار ما قشت تسخ شو بنسى شيخ مالوش Herbergella ищем-то, ищем-то, воды кнеребенца, долгий ящик, кону декач, уже кетч, больше наркоман, сон прокатит, что долгий ящик, далечко держишь. Но Herbergella дегуэн, уже стоит на гуш модема, ищи, так мерщи, وما еще صور سيخ يوقف وري ما أخشوا حجري تجاه زود بيش سيخ رابط عيوش خان الفيري جيم بيري دو يبقى مريلا فيري يوقف فير دوب ناتورال عنده شيء بيري ده حاجي شيء يحصل زودي ريال это зоны да вообще обычно адам да и то хуже зоны он сдал это же и болтать я же он вообще зон обычно адмал ёк пришман до кюк модервич он со هم عليه واجي تو يال ني по то 100% я зоны полный да я пришман до кюк зоны هم عليه هم يجي холидер он свои 5 копеек оливой Вайгим нери ичкирийский. Бюсина борзях каждый не чудо латко бошо. Бух мичер хадин. Да, ла, so zeker, waarom had ze zo'n man zeggen, je hebt Door Sheikh Mansoura, door Sheikh Mansoura. Din da. Баэста уйза, брат итальянец. Вообще эти слова идут изначально древние, нахское. Ну, с любым цыгаром, а я ешь мои, он дальше, сон, садага худу, и акро, инстахан гуштукон, итцал, тиялош, камерш, ишерш, даш, до, датчик, движение шуки, ларияш, годами царь, хулил даш, там, ты оболел, бескопный, يوز ويداش خارجن تغن وين إتام كامل شو عجيتا جوش حاجة شو شام تعشو شو دوقنز نا إيش تون بونس جيز نبيساتي даже 5-10 лет работал учил я ши آخر عامش
Avoidation и харжен там вот бельгу хуй значит вот там обычно цицки мода изван чвадол и цицки сон ицо уллер решила значит добыча шляла avoidation то берзваш там это ицо гергело алло это лишьят ицо уллер Сапиал гуат метки очмоне хажня 100% zum полный да харцу берз доишла центан веш намуга то чва иш тушмо Сам цухен цагам ёча ёшоча да то гергело хала хой дэшитац это сут ицо улле гоше довериёш сожительство динок бой дэш берзваш сан идвог ду тахтар харжа харжа герб я و بارزو باش اصلا کان تاش قیت عقیده دو قویه حدوش دربا هذا خوش ترش أحسن هذوك мысль أحسن поймать если остыкач херч хахин дерксай до еще шейха Мансура хиру старинный древний нахчи нахская песня это вайгим хилёчу просто так вы вора даешь Тиглара, я там не знаю, я цалетари, я сбоку, я Перш, бат, страна волков, что такое? Перский империя, ну мы это просто хажанцы, мялханы, Муаммад, свой проект Муаммад, это вообще. اوقات وتعويض هم تخي يعني كل تعب تيرنا شو ده وين بحكي تعمش عامل ده لا شو خصهم عامل ده قال ويديشن هو شيء تاجن كميرا بيخدعوا ثم ويديشن تبع كان هروح بيسا سوين تيمبولي شاش احت شاش عوض راست بطه بيت طبعا تام بس ده شو ده هر ديل دو هروح بيتش بحكي Заметь, у нас это реальное животное, в отличие от всего остального мира, где все двуглавые, там, пятиглавые, десятиглавые, мифические животные. У нас это реально зверь. Передик Хельмасера. Сашидош ал Лордарсон, вижу бесполезно. О, валейна ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Марша улайна, сталкер. Марш ва алам хокчва. Еще дать скуча волсак марш ва. Давай, он сагат. Думал, все эти дни. Я очень много думал. Нормально, весь общаться с тем, что обсуждать. Нормально. Я слышал общение моя скуча. Форматал уж карамачал уж мазо что гом сагорис бог. Я вот сагат я швару, мафо. Ничего не поменялось. Риторика та же самая. Вот одно у меня единственное, не в обиду. Почему вы думаете, что наши предки были такими тупыми? Они же могли взять христианство, не пойти в ислам. Почему вы думаете, если они, как сказать, были или глупыми, или тупыми, или еще какими-то? Они взяли христианство. Мерш мадати куда дадихкин латваш мода осон мерш хевдатство адица. И еще, знаете, хотя я Сусанне, как сказать, я-то не настолько верующий, как вы. Есть же такая, говорится же, и в Коране, по-моему, написано, арабы не говорят на арабском языке, а Коран не писан на арабском языке. Арабы взяли язык, которым писан Коран. Вы понимаете это? Может быть, они что-то там свое внесли. Законят, прям. Ночи бог чувен, можешь пора талдеали, царис молес. Законят. Шестое палата, 4 айла, даяк, бордол.
того, что... Эйлар Масарга Сюридик Хуэ. Вроде, машел, ездил, выстрелить, что? ماشو сталкер صدق ما هو صدق يش حشو مصوص يا وش موش هنا Тарсом шун сагаддеш, ماشو Тарсун сагаддеш. Просто все эти дни я думал, но я вижу бесполезно о чем-либо говорить тут. اسمع خوخيته سونا ايش не все так думают. Лично я Даггар Махас, лично я за тебя горой стою. Ой, знаешь, как Алхит за вас? Ой, вот именно поэтому я сюда зашел, хотя дал сам себе слово, больше всего не заходить. Вообще слова нельзя давать, себе тем более. Вот. Халяльно бургундские должны очень сказать. Все, вы правы, точно. Только это не моя правда. Сталкер, марш Вовы. Мокш марш Айо. И вот этот искусственный интеллект ИИ заговорил. Давай, ваш вон, сталкер. А видишь, хело, сталкер. Хочу советовать, ушел цело, что твацу, шел в это, пол цело, а дальше уже... Да, сталкер, Вирго, Шугара, войны, год. Ja, нормально лошадь сега, ёх, дина, хуз. Телефон шын бады дешкер, на цей шикрашдыр. Ол старший, сталкер, ол старший смены мину. Sen primo dakiyet, sen primo dakiyet. Guter gehen och så då wifi حتى بدعي اكس النمر بكره خلي حيز مويل сталкер. Сон сагатина само Алла дал дядина. Я не понял. Мне никто не звонил, ничего не писал все эти дни. Да, سوقية اصلا اسمين استارجت النمر اخو اش wifi دعي تو gehen och så Sursa dermiş, boy koçatan, Sursa esken büyüse erwen, sadece multi yaşım ne iş? ستالكر ما هيزي وق مو مرجم لا خليك ما هيزي ستالكر عايزو اشوات سون الورو يا чувал. Я крепкий орешек, как у Путина. Знаете, этот орешник. Путин орешник шамкадели тему очнулся. Да, орешником сахарсон. Орешкиным. Маршал, ведь орешкиным сахарсон, иногда сан хотя бы шиш листня санига, на память, дизер, водка кадырка, да? Из нагасан листня, что как бы мехал дупеста, уже оксо он я двох мегадош. Ютор дер, дуй хайтит шага. Да, он сдохак дамлу дозона. Молдавия, ай реально сагатте бара, чисто айвер кедер. А сагатте а зачитать я он самая проблема я. зачитать деш хад мугум балаш сало это им ладу да о бакпена бас Я... Астар эрду. Да, это что-то невообразимое. Залги алмун парат марш нохч бест хлешо чхачо хочо адала. Тхаус молти, что дерте ой кучка. Да, мен что кое خلي بقش دا ديشت مول بقم بال بيرما اولي دا يولي ميلوري دا دولو شوي
وعايشة إذا مقوى ده وقتها أول ثمراني حيوانيش مواسمي وسامي دائما Son razgari boğuncan, son razgari boğuncan. Sabır عمدا للمرء بعاد من صنعه صور Sabır немножко сощедешь. يا في شي زنديك شي الو الميكروفون بتاعي هون